Ҫак йӗркепе пулса тухмалла. Пӗрремӗшӗ, ӗмӗрлӗхе кайнисене асӑнни. Иккӗмӗш, ҫӗнтерӳҫӗсене саламлани. Халӑх Хуралӗн наци конгресӗн чӑваш таврапӗлӳҫисен вӑл шутра Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн сайчӗ Халӑх академи ҫуллахи ҫӗнтерӳҫӗсенчен кӗскен хыпарлани. Просто информаци. Иккӗмӗш чӗлхе тавра тавлашнин пӗтӗмлетӗвӗсем, тӗрӗк чӗлхисен курултайӗ пирки. Виҫҫӗмӗшӗ шкулти чӑваш сӑмахӗ уҫ ҫырӑва сӳтсе явни. Тӑваттӑмӗш канаш ӗҫне ҫӗнетесси малашнехи ӗҫ планӗ тӗрлӗрен тата ытти те. Ку питӗ ирӗклӗ лару, патшалӑхӑн мар, халӑхӑн. Ҫавӑнпа кирек мӗнле ыйтӑва та кирлӗ тесе шутлатӑр пулсан сӳтсе явма пултаратпӑр, калаҫма пултаратпӑр. Килӗшеттӗр-и ҫакӑн пек йӗркепе килӗшместӗр-и? Хальлӗхе килӗшеттӗр пулсассӑн вара пӗрремӗш ыйтупа конгресран килме сӑмах пачӗ те никам та килмерӗ-и? Чӑваш наци конгресӗнче те кӗрсе калаҫрӗ вӗсемпе. Ну, килмеҫҫӗ пулсан ан вӗсем оппозицие йӑлашшӑн пулмалла. Ыттисем пирки хамӑрах каласа паратпӑр. Отрыван ҫулла ҫул ҫӳрени ҫинчен кӗскен каласа парать. Пӗрремӗшӗ. Ӗмӗрлӗхе кайнисем юлашки вӑхӑтра пирӗн патӑнтен Николай Пантелеймонович Пантелеймонов уйрӑлса кайрӗ. Никольский пурнӑҫне пӗр тӗпчекен тата ыттисенчен кама кама аслатӑр. Ӑна ура ҫине тӑрса пӗр самантпала асӑнас килет ман. Ҫӑмӑл пултӑр. Ватӑличченех тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Вот ҫавӑн пек пурӑнса ирттермелле те пурнӑҫа. Унӑн архивӗ пирки икӗ хӗрӗ, мӑнукӗсем Мускавра таҫта тӗреклӗ ҫынсем. Вӗсем ӑнланаҫҫӗ ҫак килте ҫухатмалла маррине. Пирӗн камӑн та пулсан каймалла, ҫыхӑнмалла. Тата Алексей Петрович Леонтьев Никольский тӗпчекенни. Ҫавӑнта вӑл ҫыхӑнса илесшӗн. Архивра ҫухатмалла мар. Унӑн пичетленмен алҫырусем те пур. Статьисем пуҫтарсассӑн питӗ лайӑх кивелмен кӗнеке пулать. Никольский ячӗ пӗтмест. Вӑл Никольский тата кама тепӗр писателӗ камчкал вӑрҫӑ ҫинчен ҫыраканни мансӑр Кириллов, Тарас Кириллов ӑна тӗпченӗ. Вот. Асӑнассине пирки ӑна иртмелле, кӗртмелле, пурне те шута илсе хумалла. Пирӗн асра пулччӑр вӗсем. Ларӑр тархасшӑн. Лайӑх хыпарсенчен пирӗн Губанов ҫӗнтернӗ конкурсра ӑмӑртура тата ыттисем те ҫӗнтернӗ пуль-ха. Михайловсем, Ушаковсем ҫӗнтереҫҫӗ пуль-ха тӑратнӑ пулсассӑн. А вот пирӗн умра мана хирӗҫех Чӗппи, Патӑрьел чӗппи. Олег Цыпленков судья. Чӗпписӗр ыратни тет те хӑй калать, чӑнпа калать. Чӗпӗсем Вӑл Ҫеҫпӗл преми лауреачӗ пулса тӑчӗ. Ыттисем мӗнле калани пӗлмест, малтисем калаҫҫӗ, вӑл тивӗҫлӗ, чӑннипе тивӗҫлӗ, вӑл хисеплӗ ята тесе. Олег Михайлович, эпир сана ҫак хисеплӗ ята илнӗшӗн чӗререн саламлатпӑр. Малашне те такӑнмасӑр ӗҫле. Чӑваш киноне те ура ҫине тӑрать, ҫурчӗсене те амрах, хура халӑха та уйрӑмах ҫамрӑксене савӑнтарчӗ чӑваш тӗнчи мӗн чухлӗ анлине кӑтартса. Тавтапуҫ. Пысӑк тав пурне те. Халӑх хуралӗ кам адер пур кунта, халӑх хуралне тата халӑх хуралне тӗммаикӗ пуҫлӑх суйланӑччӗ пӗр Николай Михайлович Адерпала Тимӗр Тяпкина. Тимӗр Тяпкин килӗп терӗ, килмест-и. Николай Михайлович виҫ сӑмахпа мӗн калать? Мӗн тунӑ вӑл ҫак юлашки вӑхӑтра халӑх хуралӗпе? Эп пӗлетӗп, устав валли, положени валли Сайфутдинов Халь вӑл Ҫӗрпӳ хыпарӗ хаҫатӑн Вӑхӑтлӑх редакторӗ паянхи паянлӑх илеймест, вӑл паян номерӗ ал пулсан Ҫӗрпӳ хыпарӗ Силискласник. Вӑл ҫырса хатӗрленӗччӗ сайта лартнӑ, вӑл пӑхма вулама пултаратӑр. Чӑваш халӑх хыпарӗн пуҫламӗ темелле, положени темелле. Вот эп ҫавна пӗлеп, Павел Владимирович Атакин пулнӑ те пӗлместӗп. Халь миҫе кӗскен кӑна. Эп халь ытларах ял ҫынни пулнӑ май ӗнтӗ ялтах тӑрӑшатӑп. Ялта. Сӑмахран, ак паян калаҫса илтӗмӗр юлташсемпе. Паян, ыран тӑван Тури Кӑмаша ялӗнче эпир чӗннипе ӗнтӗ, конкретно калар, хам чӗннипе лартатпӑр ҫӗр улмуҫҫи. Кашни килтех патша пилӗкшер. Паян уже Патӑрьелӗнче илсе килтӗмӗр газельпе буклеткӑсене, йывӑҫсене ӗнтӗ. Паян ыран виҫмине вӗсене лартса пӗтеретпӗр ӗнтӗ. Ку пирӗншӗн пуриншӗн те лайӑх. Эпир тӗллев лартрӑмӑр. Ял пирӗн пултӑр сад тесе ӗнтӗ. Сад пулатех ӗнтӗ вӑл. Мӗншӗн тесен вӑл пин проблем та вӑл ытлашши унта каймасть садсем. Ну, халь уже юлашки ҫулсенче пуҫларӗҫ Тата ӗнтӗ ҫав темпах кӗрсе кайсан тепӗр халь ӗнтӗ ҫак ҫуртсенех тӑватпӑр. Кӑҫал туса пӗтересшӗн тепӗр виҫӗ ҫурт хамӑр пата пурӑнма чӗнекенсене. Тата каласшӑн ҫыхӑну тытса вырӑнти хулари ну, чӑвашла лайӑх тӗпчекен или пӗлекен, сумлакан ҫынсене иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ноябрьте пирӗн пата пыраҫҫӗ, пирӗн Тури Кӑмаша ялне пӗрремӗш шкултан 25 учитель экскурсине пыраҫҫӗ. Экскурсине пыраҫҫӗ. Халь унта пирӗн музей вӑйлӑ. Ку вӑл иккӗмӗш, ну, конкретно тапхӑр ӗнтӗ ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та Виталий Петрович сире ҫакпа пӗрлешсе хамӑр пата ҫав экскурсине илсе пырасшӑнах икӗ краеведение туристический маршрут уҫрӑмӑр. Пухрӑмӑр япаласем унта нумай. Вот ку общество йӗри-тавра тӑвакан ну, ӗҫсем те, ҫаксем. Халь водопровод тепӗр ыран, тепӗр тӑватӑ киле патшалӑх пулӑшмасӑрах хамӑр укҫапа чавса, туса скважинӑна эпир ӑна прахӑҫланӑ колхоз скважинине майласа, тасатса, туса тата тепӗр пилӗк-ултӑ ҫул пӳртен шыв кӗртетпӗр ӗнтӗ. Ну, ҫапах чылай, пур ҫинче калаҫмастпӑр та ӗнтӗ, калама та туса пӗтермесӗр лайӑх ӗнтӗ. Хамӑр ялта, Ҫӗмӗрле районӗнче. Ӗҫлеттӗр иккен. Тата тата сӑмах панӑ ӗнтӗ Олег Михайлович. Халь кунта сире каларӗҫ, сумлӑ ят панӑшӑн ҫакӑнпа та сире фотоаппарат пурӑхи ҫаптӑр ӗнтӗ. Кирлӗ вӑл. Ку пирӗн Кӑмаша ялӗн гербӗ. Эпир ӑна турӑмӑр, ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫак пек бейсболкӑсем тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗслӗ темиҫе-темиҫе кӑлартӑмӑр. Кашни пыракан туриста та парнелетпӗр ӑна. Ҫавӑнпа эп сана та тӑрӑнтартасшӑн. Хирӗҫ мар пулсан. Мана калаш, ҫаптарса илер-хи те ҫак производительсем ҫак эмблема мар терӗҫ. Килӗшет питӗ. Ӑна ҫӳҫе. Ӑна ҫӳ, да. Ну, питӗ аван, питӗ аван. Вот ҫав пек конкретно доктор. Тавах, Николай Отрываем сӑмах илет. Конгресс ҫулла пурне ларма тӑма пӗлмен. Конгресс мар-ха, академи. Академи кӑна мар, мен районсем те пӗрле. Эпир кӑҫал март уйӑхӗнче калаҫса татӑлтӑмӑр. Июль уйӑхӗнче кайса килетпӗр Тутарстанпа Ульяновск хулисенче тесе. Пуҫтартӑмӑр 19 ҫын. Укҫа тӳлерӗмӗр, машин тытрӑмӑр, тивӗҫтертӗмӗр тӑватӑ кун валли вот, мӗн, Ульяновский Тутар Республикине кайса килтӗмӗр. Пирӗн маршрут пулчӗ питӗ пысӑк. Маршрут пулчӗ ҫакӑнтан пуҫласа малтанах хир ҫинче улттӑпа тухса карӑмӑр та Шӗкӗре ҫитрӗмӗр. Шӗкӗре Шӗкӗрте Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче пире кӗтсе илчӗҫ. Кӗскен кӗскен сайтне вуламалла. Кала ҫав сайта вулӑр тесе виҫӗ очерк ҫырнӑ. Кӗскен кала, ҫавна ҫавна ҫавна. Вара ун каласа парап кӑна кӗскен. Ун хыҫҫӑн Таяпара пултӑмӑр. Таяпа хыҫӗнче Пӳркеле кӗрсе кӗртӗмӗр. Юркин музейӗнче пултӑмӑр. Ун хыҫҫӑн Ульяновска Чӗмпӗрте пултӑмӑр икӗ ҫӗртре. Чӗмпӗрте музей, музей, ҫӗнӗ музей, музей ҫӗнӗ мӗнсем уҫнӑ Яковлев музейӗнче питӗ вӑйлӑн кӗтсе илчӗҫ пире. Ун хыҫҫӑн эпир Сувара карӑмӑр. Тепӗр кунне, в общем-то, пӗр кун хушшинче вӑл пулчӗ пирӗн. Тепӗр кунне пултӑмӑр Булгарта и Биляра ҫитрӗмӗр каҫхине. И Биляр хыҫҫӑн, хыҫҫӑн тепӗр кунне уже унтан Урмандеево, Аксубайский районне кайса килтӗмӗр унта. Питӗ чӑвашсем пире питӗ вӑйлӑ кӗтсе илчӗҫ. Ташӑсемпе, юрӑсемпе, понимаете, вунтӑхӑр ҫынна Урмандеев чӑвашӗсем. Оказывается, ун хыҫҫӑн кӗтӗмӗр Хусанти Ашмаринпа Никольский пытарнӑ вырӑна. Кӗтӗмӗр питӗ вӑйлӑн пулчӗ ҫак кайса килни. Ну, вӑл вӑхӑтрах мана питӗ кӳрентерчӗ мӗн. Пӗрремӗш ни Сӑварта, ни Билярта, ни Булгарта, Болгарта пирӗн ҫинче, чӑвашсем ҫинче пӗр сӑмах та ҫук. Единственный пӗчӗк юпа тӑрать, унта кам лартнӑ терӗш-ха? Мадуров лартнӑ. Мадуров лартнӑ. Атӑл хӗрринче. Вот ҫавна ҫавӑн патӗнче ӳкернӗ. Пристань патӗнче. Эпӗ унта ӳкерсе килтӗм. Тепӗр питӗ пысӑк кӳренӳ вӑл Арский кладбищера мӗн пытарнӑ, Ашмарин пытарнӑ вырӑнта. Чӑвашсам пӗчӗккӗн калап, пурне те калап-ха. Ну, ун палӑкне лартмаллах. Ну ведь стыд и позор, понимаешь это, чӑвашла, вырӑсла калап, понимаешь это. Мӗншӗн тесен курман эп. Юнашар Лобачевский тӑрать. Ай тур-тур памятнике. Ун хыҫҫӑн мӗнсем тутар мӗн памятниксем тӑраҫ, мӗн чухлӗ. А пирӗн Ашмарин Сӑрласа пӗтернӗ вӗт Ашмарин памятникне. Мӗн кӑна, понимаешь, тутӑхса кайнӑ. Ҫавӑнпа калап, понимаете, я пуштри те калап. Хам готов я, понимаете, пин деньги, понимаете, кӑларса хума хоть сегодня, деп те, понимаете, камӑн национальный конгресспа калаҫса килесшӗн, понимаете, ҫавӑнпа калаҫса уже ҫыру хатӗрлерӗмӗр министр культуры патӗнче, чтобы, понимаешь, ну, в конце концов, это надо ведь, понимаешь, хамра, хамра юратмалла. Пӗр кунта вот ҫавӑн пек кайса килтӗмӗр. Оказывается, впервые пӗлтӗм, что чӑваш историне эп пӗлмес. Оказывается, хотя и мухтанса, может быть, каланӑ, эп чӑваш историне пӗлкелеп тесе вулакара вуларӑм ведь питӗ нумай, питӗ нумай кӗнекесем вуларӑм. Но, оказывается, эп чӑваш историне вообще пӗлмес. Чӑваш истории ҫинчен, если пирӗн национальный, понимаешь, то есть чувашский мӗн, институт гуманитарных наук, ой, те ӗҫсӗр ларать вӑл, те мӗн, те пирӗн ҫинчен, чӑваш истории ҫинчен вообще шутламасть. Тутарсем не виҫҫӗшне те. Виҫҫӗшне те, сӑварне те, халь, халь Булгарне, Болгарне туса пӗтереҫ те, Биляр ҫинчен тытӑнаҫҫӗ. Ун ҫинчен калаҫаҫ уже. Тытӑнчӗҫ уже, Биляр патӗнче уже ҫамрӑксем валли туса хунӑ вӗсем. 5000 ҫамрӑка кӑҫал июнь уйӑхӗнче чӗнчӗҫ те вӗсем, чӗннӗ те. И туса хунӑ мӗн мусульмансен праздникне. 5000 ҫамрӑк ачасем унта ҫитнӗ. Ҫав ҫамрӑк ачасем пӗтӗм кӗрлесе тӑнӑ, понимаете, тӑнӑ, понимаешь, Аллах Акбар тесе. Хотя, понимаешь, эп тӗне никам нине те кашни ҫын кашнин йӑхӑн хӑйӗн тӗне теҫ. Но эпир чӑвашсем тоже кӑштах та пулин хамӑра юратмалла. Вот ҫавӑн пек ҫавӑн пек кайса килни мана маншӑн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Вот ҫапла. А ман сайт ҫинче эп ӑна, значит, сайт ҫине кӗрсе курма пулать. Чӑваш национальный библиотека сайтӗнче эпир мӗнле кайса килни ҫинчен 19 страницӑллӑ пӗчӗк очерк ҫыртӑм. Ҫав фотокарточкӑсемпе пӗтӗмпех ун ҫинче Чӑваш наци библиотекине кӗрен те, унта кӗрен краеведчи мӗнне сайтне. И краеведчи сайтӗнче как раз пур ҫак. Тата ман хамӑн сайт пур. Ман сайт едриван.ру. Всего-навсего. Хам сайт ҫинче те лартрӑм. Вот ҫакӑн пек пурнӑҫсем. Ну, кайса килни, конечно, пурне те, если кам кайса курман, кам кайса курман, кайса килмелле. Потому что аж урасам чӗтрерӗҫ. Конечно. Тавах. Да. Станислав Курьевич каласа кӑна памарӗ, вӑл ыйту та лартрӗ. Армасарӗнче пирӗн Ашмаринпа Никольскина мар, унта Вишневскирен пуҫласа пилӗк-ултӑ паллӑ фигура. Фукссем те унта. Фукссем унта, а эпир иккӗшӗн патне кӑна ҫитрӗмӗр, потому что ҫапла. Илмӗҫ те. Унсӑр пуҫне академия та анаталла кӑна мар, Атӑл тӑрӑх Чаллӑ менеле те икӗ хутчен кайса килчӗ. Ну, вӗсем ҫывӑрса ларман. Там пӑртак кӑмӑл пулнӑ, ҫӳренӗ, хӑш-пӗрисем тата Олег Цыпленков ушкӑнӗпе те кайса ҫӳренӗ. Малалла пире эпир мӗншӗн патне килсӗр ман хӑлха илтмест, ман итлес килет. Наци конгресӗн ӗҫне эсир Чӑваш тӗнчи хаҫата вуласа пӗлме пултарнӑ. Унта вӗсем икӗ номер кӑларнӑ ҫулла. Пӑхатӑр, Геронтий Лукьянов. Чӑваш чӗлхи пирки темиҫе статья та кӑларчӗ, анчах та пурнӑҫлани курӑнмасть-ха. Эпӗ хам тавра пӗлӳсенчен ӗнтӗ мӗн калама пултаратӑп. Ҫулла пирӗн каникул. Ну вот чӑваш таврапӗлӳсен пӗрлӗхӗн сайчӗ Оля Тимофеев тӑрӑшнипе, вӑл Оля хыҫалта ларать. Хыпарсем лартать. Унта ман ӳкерчӗксем ытларах фото, статьясем, ҫӗнӗ ҫинчен. Камӑн интернетпа ӗҫлекен мӑнуксем пур, парӑр материала. Кӗнекӗрсене те парнелетӗр ун чухне. Ӳкерсе илччӗр те ларччӑр. Ларччӑр пилӗкҫӗр ҫын таран пӑхать халӑхпа. Урӑх ҫӗре лартсассӑн пин, 2000 таран, Чӑваш халӑх сайтне лартсассӑн ытларах та пӑхаҫҫӗ. Ну, эпир ват ҫынсем интернет пӑхма ытлашши ҫитмен-ха. Ну, малашне пӑхма лекет. Вот халӑх академийӗ пирки каласа пачӗҫ, ытти пирки. Ну, ҫывӑрса выртман ӗҫленӗ, халӑх хастар ҫынсем пур. Ырламалла кӑна. Вот кӗскен хыпарлани ҫапла. Ҫулланнӑ Ҫӗнӗ кӗнекесем мӗн чухлӗ пухнӑ мана та ярса панӑ. Халь те Ушаков адмирал миҫе кӗнеке курса панӑ. Пухса тухсан кӗскен те пулсан рецензи ҫырмалла. Земфира, Кузьминична Яковлева пирӗн виҫӗ кӗнеке кунтӑрӑшса лартнӑ. 18-мӗшӗнче хӑйӗн уявне ирттересшӗн. Кунта пулать. Уявне май тупса килӗр. Ну, ҫапла кӗске хыпарсем. Халӗ чӗлхе тавра тавлашни пӗтӗмлетӳсем тӗрӗк чӗлхисен курултайӗ пирки. Чӗлхе пирки эпир ваттисем канаш пуҫарнипе орфографи пирки лайӑх калаҫӑва ирттертӗмӗр. Усси больше тесе шутлатӑп. Ҫырнипе кӑна ӗҫ тухмасть, вӗсене пӑртак тапӑнса та пӑхмалла. Вӗсем пичетлемерӗҫ, доклада пичетлемерӗҫ, йышӑнмарӗҫ. Эпӗ вара правление библиотека пулӑшнипе брошюрӑра кӑлартӑм хам доклада. Ҫапах та эпӗ ӑна чӗлхене чухлатӑп тесе шутлап. Унти сӑмахсене хирӗҫ ҫавӑрса ҫапимасть, калаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ӑна вӑл юлтӑр тесе шутларӑм. Халӗ ӳнер виҫӗм кун чӗлхе комиссийӗн ларӑвӗ пулнӑ. Эпӗ унта хутшӑнман. Аҫтахар хутшӑннӑ пулмалла пирӗн. Анчах унта каллех хӑйсен хӳринех пӑраҫҫӗ. Вот уйрӑм пӗрле ҫырмалла. Присем тӳрех калӑп, кутӑна персе ҫӗршыв сӑмаха хӗрарӑмсӑр уйрӑм ҫырмалла тетӗ те. Ун пек кирек мӗнле япала пирки те кутӑнлашса ларма пулать. Анчах та чӗлхе саккунӗсем халӑх кӑмӑлӗ. Вӗсен майлӑ мар, виҫ-тӑват ҫын пур. Атнер Хусанкайран пуҫласа. Тӗрӗслет Атнер Хусанкай пӑтратса ячӗ ӑна. Ун пирки Алексин ҫырнӑ, сайтра уҫса пӑхма пултаратӑр. Суд докуменчӗсене кӑларнӑ. Суд докуменчӗ вара Верховный Советӑн протокольне кӑларнӑ. Тем пӗлмесӗр, тем пӗлсе ӑнланмастӑп. Вӑл кунтан вара пуҫланса карӗ. А шурчан карнал туса кӑлӑсланман ӗнтӗ ӑна, е хӗре пӗрле ҫырмалла, е уйрӑм ҫырмалла. Ӑна тытнӑ та документ курса панӑ алӑ пусса. Вот тата ыттисем пур унта. Йӑнӑш пулчӗ вӑл. Халӑха пӑтрататпӑр. Ним ҫук ҫӗртен. Тӗрӗс мар. Халӗ хамӑр сӑмаха калама вӑхӑт ҫитет пуль тетӗп. Пирӗн пата кунта тӗрӗк халӑхӗсен курултайӗнчен ҫыру тухрӗ, ҫыру килчӗ. Обращение призыв ятлӑ. Вуласа тӑмасть, пӗтӗмпех интереслӗ ҫыру. Сайтсенче пулать пуль. Чӗлхе пирки лайӑх каланӑ тӗрӗк халӑхсене пӗрлештерме чӗнеҫҫӗ вӗсем, курултай ирттересшӗн. Лару-тӑру йывӑрри пирӗн анчах мар. Тутарсем парӑнмаҫҫӗ. Тутарсем парӑнмаҫҫӗ, пушкӑртсем парӑнмаҫҫӗ, осетинсем, осетинсем парӑнмаҫҫӗ, хирӗҫ тӑраҫҫӗ. Эпир ҫине тӑрса Кутӑна перетпӗр, Хусана чӗнсессӗн те вырӑнна килсе Мускав ирттерчӗ вӗт-ха лару. Ҫавӑнта никама та ямарӗҫ. Республика ямарӗ. Ну, уйрӑм ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе кайса килчӗҫ. Мӗн, мӗнле политика вӑл? Сӳтсе янӑ ҫӗре хутшӑнмалла, итлемелле, йышӑнатпӑр-и, йышӑнмастпӑр-и, пӗлмелле тесе шутлатӑп. Олег Цыпленков, ыттисем, Лукоянов ку ыйтӑва пӗлеҫҫӗ, тӗрӗксен курултайне кайса килнӗ ҫамрӑксен курултайне. Вӗсем икӗ пысӑк ыйту лартаҫҫӗ малтанлӑха. Вӗсем пире тӗрӗксем тесех шутлаҫҫӗ, никӗсри тӗрӗксем тесе пӗлмеҫҫӗ мар, пӗлеҫҫӗ. Вӗсем халӗ ятарласа пысӑк пӗрлештернӗ сӑмахсар, словарь кӑларасшӑн. Пӗрлештернӗ сӑмахсар, танлаштаруллӑ сӑмахсар. Тутар, кӑркӑс, казах чӗлхисенче чӑваш мӗнле тӗп тымарлӑ пӗр сӑмахсем пур. Этимологи енчен питӗ усӑллӑ, кирлӗ вӑл. Пирӗн ученӑйсем ҫав ӗҫе хутшӑнма ыйтаҫҫӗ, вӗсем тӳлеҫҫӗ. Вӑхӑтне параҫ, но васкавлӑ тӑваҫҫӗ, ярасшӑн мар. Мӗнле шутлатӑр пӗлместӗп, но словарь кирлӗ. А ытти политика, вӗсем ҫапла калаҫҫӗ, политикӑна кӗместпӗр, патшалӑх хутшӑнӑвне кӗместпӗр. Значит, халӑхсем пӗрле уйрӑмшарӑн пире хуҫса пӗтереҫҫӗ, пӗрле пулсан хуҫаймаҫҫӗ. Ну, ӑна политиксем пантюркизм, темскер тесе вӑрҫаҫҫӗ. Вӑл та пур пуль, ку та пур пуль. Но ку вот словарь кӑларни, этимологи словарьне кӑларни, вӑл ман шутпа питӗ кирлӗ ӑна, ӑна тахҫанах тумалла пултӑр себе. Чӗлхесем пирки лайӑх каланӑ, сире вуласа парасшӑнччӗ. Эп палламастӑп, но пирӗн пата тухнӑ. Пирӗн пата тухнӑ вӑл шухӑшсем тӗрӗсех. Ҫыру шухӑшӗ тӗрӗсех йӗркеллӗ ҫулать. Вӑрҫас, ҫапӑҫас тени ҫук. Вот. Чӑваш эпир ӗнтӗ пӑртак чӗлхе енчен тӗрӗксенчен, вӗсенчен, тутарсенчен, казахсенчен уйрӑлса тӑратпӑр, каракалпаксенчен. Ӑнланмастпӑр вӗсене. Тутарсем Турцире яра параҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Мана та тӗрӗксем манпа калаҫаҫҫӗ, вунӑ сӑмахран пӗрне кӑна пӗлетӗп. Калаҫма май ҫук. Вот ҫав инкек пур пирӗн, анчах та пирӗн сӑмах никӗсӗнче пӗрпеклӗхсем шутсӑр нумай. Но Лев Гумилев ҫырать, эпир якутсемпе чӑвашсем тӗрӗк тӗнчине халӑх пулсах кӗнӗ тесе. Оформлялись как народ до присоединения к тюркам тесе. Вот чӑнах та тӗрӗсех пуль. Пирӗн кайран хутшӑннӑ сӑмахсем кӑна пуль чӑваш сӑмахсарӗнче. Кам интересленет, ку ҫырупа паллашма пултаратӑр, хӑвӑр ҫырупа калама пултаратӑр. Пирӗн чӗлхе пирки калаҫнӑ ыйтусемпе ҫыхӑнса тӑрать. Кӗске информаци пама пултаратӑр. Тутар ваша. Эпологи Тӗрӗк халӑхӗсен конгресӗн вице-президенчӗ пулнӑ май ӗнтӗ кӑшкӑна кӗске информаци илесшӗн. Хальхи вӑхӑтра тӗрӗк тӗнчинче икӗ организаци пур ӗнтӗ. Тӗрӗк халӑхӗсен пӗр енче вӑл Тӗрӗк халӑхӗсен ассамблейи, унӑн президенчӗ Султан Мурат Казахран Казахстанра пурӑнать. Вӑл ӗнтӗ чи малтанхи пӗрремӗш пирӗн Вячеслав Тимофеев тытса пыракан ӑсталатӑр пулин те Рафаэль абы ҫав организацие. Анчах та ҫынсем иртнӗ май вӗсем хӑйсен тӗллевӗсене тӗп тӗллевне лартса хучӗҫ. Пӗр чӗлхе, тӗрӗк чӗлхи пулмалла, пӗр алфавит пулмалла, пӗтӗм тӗрӗксен пӗр халӑх пулса каймалла тесе ҫав пек. Единый тюркский язык, единственный признаваемый, единый тюркский алфавит тӑваҫҫӗ. Вӑл мӑшӑрпа пире, сӑмахран, пирӗн те халӑхсене ҫывӑхтарма пултараймасть. Мӗншӗн тесен пӗртен-пӗр тӗрӗк чӗлхи пулсан, вӑл пӗлтерет-мӗскер чӑваш чӗлхи пулмалла мар, тутар чӗлхи пулмалла мар, ҫав пек япала. Эпир ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра ҫамрӑксем-ха тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗнче ӗнтӗ пиҫсе ватӑлса ҫитнисем вара ҫак хамӑрӑн пӗрлӗхе ҫухатас мар тесе Македонинче пулнӑ чухне хамӑрӑн тепӗр конгресс тӑвас терӗмӗр. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ мӗншӗн тӑвас терӗмӗр? Мӗншӗн тесен ҫак ассамблея тӗллевӗ пире ҫывӑхтармасть. Пирӗн шутпа вӑл пӗр искусствӑллӑ тӗрӗк чӗлхи тӑвасси вӑл вӑл фикци вӑл суя япала, тӑваймастӑн тӗрӗссе каласан, вӑл кирлӗ те мар. Пирӗн тӗллевӗнте кашни тӗрӗк халӑхӑн чӗлхине аталантарас, кашни тӗрӗк халӑхӗн культурине аталантарас тата вӗсене ӗнтӗ май ҫитнӗрен пулӑшса пырас. Ҫакӑн пек тӗллев пирӗн конгресӑн. Пирӗн те президент вӑл Киргизинче Эдиль Марлес ОУ. Вот, нумай пулмасан эпир Гагаузинче ирттертӗмӗр. Вот халь питӗ ҫав пек туса карӗҫ. Вот пирӗнпе пӗрле пынӑ пӗр ҫын, вӑл миллионер хӑй, Архан Бей. Вӑл ман пата пычӗ те, Олег Бей тет, эпир тет, пӗтӗм тӗрӗксене тет, пӗрлештерсе тӑракан тет, курултай ирттересшӗн тет. Вӑл кӑҫал Кыргызстанра пултӑмӑр, Бакура тӗл пултӑмӑр, Бакура унта тӗл калаҫнӑ эпир. Тесе мӗнле шутлатӑн ун пирки тет. Калӑп эпир хирӗҫ мар, анчах та малтан пӗлмелле. Мӗнле принципа, сӑмахран, унта эпир пӗрлешетпӗр. Сӑмахран, пирӗн тӗрӗк ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗнче сасӑланӑ чухне кашни халӑхӑн пӗр сас. Турккӑсем калӑпӑр унта 90 миллиона яхӑн, чӑвашсем миллион ҫурӑ, пӗр-пӗр шор халӑхӗ унта 100 000. Анчах та сасӑланӑ чухне пурин те пӗр сас. Залра ҫур зал турккӑсем ларас пулсан та, пӗр шор ҫемье ларать пулсан та, вӗсем пурин те пӗр сас. Может, вӑл чи кирлӗ япала. Кашни халӑх вара хӑйӗн интересӗсене калӑпӑр хӳтӗлеме пултарать ҫав меслетпе. Ку пӗр. Иккӗмӗшӗ, ҫакӑн пек пирӗн тӗрлӗ калӑпӑр пухусен чӗлхе, мӗнле чӗлхепе ӗнтӗ калаҫмалла. Пирӗн те Муртенра чӗлхе каланӑ, пирӗн икӗ чӗлхепе калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Виҫӗ чӗлхепе. Вӑл ӗнтӗ вырӑс чӗлхи, турккӑ чӗлхи тата кашни халӑх хӑйӗн чӗлхипе калаҫать. Енчен те кашни халӑх хӑйӗн чӗлхипе калаҫать пулсан, унӑн каланине турккӑлла тата вырӑсла куҫараҫҫӗ. Ҫак енчен те турккӑлла калаҫас пулсан, ӑна вырӑсла куҫараҫҫӗ, вырӑсла калаҫас пулсан, ӑна турккӑлла куҫараҫҫӗ. А мӗнре конгрессра калӑпӑр ӗнтӗ, пӗр чӗлхе вӗсем турккӑ чӗлхипе кӑна калаҫаҫҫӗ. Ытти чӗлхесене кам ӑнланать, кам ӑнланмасть, вӗсене вӑл кӑсӑклантарса тӑмасть. Ҫак Курултая вӗсем ҫиччӗмӗшӗнче тесе мана каларӗ Архан. А куҫӑн я пӗлместӗп, вӑл та калать, я обращаюсь, давайте соберем седьмого Ман шутпа вӑл иртнӗ ҫавӑн пирки, анчах та ҫыру тӗрӗсех, ним те каламастӑп. Но ку ыйтӑва ертсе пыраканни тата калӑпӑр, тытса пыраканни, унӑн инициаторӗ, паллах, куҫӑн мар, эп ҫавӑнпа кӑна пӗлмеп. Тен, тен Аршан Бейрен, вӑл унӑн ҫынни калаймастӑп эп ӑна. Вӑл Стамбулти турккӑ, тахҫантанпа ӗнтӗ вӑл. Унӑн пирӗнпе пӗр пек шухӑшлать вӑл. Чӑнах та пӗртен-пӗр тӗрӗ чӗлхи пулмалла мар. Кашни тӗрӗк чӗлхи хӑйӗн аталанмалла, школ килӗшет. Тата эпир унпа калаҫнӑ кашни халӑхӑн пӗр сас пулмалла тесе. Ҫавӑнпа та ҫитес чӳк уйӑхӗнче Шупашкартан пирӗн каймалла ҫак ӗнтӗ йӗркелӳ комитетне. Вӗсем малтан 10 ҫын тесе мана каларӗҫ, илсе пырӑр-ха тесе 10 ҫын. Хальлӗхе информаци мӗн-ха? Малтан октябрь вӗҫӗнче, кайран ноябрьте терӗҫ. Унтан пулмасӑр калаҫҫӗ, вӑл сана пӗлтерет терӗ. Ну, ку енчен те ҫак организаци пулать пулсан, паллах ӗнтӗ, мӗнле тӗллевсем лартать вӑл тата мӗнле меслетпе сасӑласа йышӑнаҫҫӗ вӗсене. Енчен те калӑпӑр, пӗтӗм делегатсем сасӑларӗҫ те калӑпӑр та, паллах ӗнтӗ, пӗр, пӗр халӑх калӑпӑр, пур ҫынма пуҫтарма пултарать те, хӑйсене кирлӗ калӑпӑр ӗнтӗ, йышӑнаҫҫӗ вӗсем, пӗтӗм тӗрӗк халӑхӑн йышӑну япали. Вӑл пӗр ҫыхлантармасть. Кашни халӑхӑн пулмалла пӗр сас. Енчен те калӑпӑр, пысӑк ушкӑнран тата ҫакӑн пек калӑпӑр сӑмахран пиллекен ҫиччӗн карӑмӑр та, эпир чӑвашсем кӑна мар, ыттисем те пайланаҫҫӗ. Чӑвашсем уйрӑмах эпир кашни чӑваш хӑй патша. Вара эп капла калать, ман тепӗр ҫынни чӑвашӑн урӑхла калать. Вара ун пек чухне ҫак халӑх тытӑнса юлнӑ пулать. То есть воздержался Вот ҫакӑн пек енчен те принципсемпе пулать пулсан, может, хутшӑнмалла пирӗн. Ӗҫлемелле, мӗншӗн тесен тӗрӗк тӗнчинчен пирӗн ӗнтӗ эпир Библипе те пирӗн уйрӑлса кайни кирлӗ мар вӑл. Эпир унта хамӑрӑн чӗлхе ыйтусене те, хамӑрӑн халӑхӑн проблемисене те Раҫҫей шайӗнче кӑна мар, пӗтӗм тӗнче шайӗнче татма пултаратпӑр. Пӗтӗм тӗнче шайӗнче татсан, паллах, татса пама та пит ҫӑмӑлтарах. Ҫак кӗске мана ҫакна каласшӑн. Тавах, Николай Михайлович, ыйтӑва пӗлетӗн, ҫивӗч. Ниҫта та пӑрӑнса тӑмалла мар. Большевиксем канашне кирек мӗнле майпа та усӑ курмалла. Вот. Делегаципе каятпӑр, укҫасем мар, вӗсен вӗсене парса. Енчен те чураш текен ҫынсем пулсан, тархасшӑн. Пӗр тӗрӗк чӗлхипе калаҫаймасть, вӑл нереально сӑмах вӑл. Хистесе миллион укҫа тӑксан та эпир халь темле урӑх чӗлхене вӗрентейместпӗр. Тутара тухмастпӑр. Кутаран чӗлхене. Ӑнланмалла кам ҫывӑхрах паллашас тет, ҫырӑвне вулама пултаратӑр. Вулама пултаратӑр, хӑвӑр шухӑша интернете панӑ вӑл. Ну, пире шӑпа тӗрӗк тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ пулсассӑн, пач уйрӑлса кайма кирлӗ мар. Хамӑр культурӑна, хамӑр чӗлхе тымарӗсене тӗпчеме вӑл кирлӗ. А политика енчен хальхи саманасен кирлӗ, кирлӗ мар-и, пирки калаҫма май ҫук. Адёр сӑмах каласшӑн. Чӗлхе проблеми пирки ӗнтӗ. Ку семинарӑн ҫана хускатрӗҫ анчах, тӗрӗссипе каласан, Виталий Петровича ҫав, ну, брошюра нумайса курнӑ ӗнтӗ вӑл, да, ҫав брошюрне. Тӗрлӗ мненисем выступать, причем калаҫҫӗ, ӑна кӗртмерӗҫ. Вӑл ӑнланма ҫав тери йывӑр. Ладно, эп тоже тухса кӑларнӑ манети кӗртме ҫитмелле каланӑ сӗнӳсене ӗнтӗ. Вӑл гуманитари институчӗ, вӑл тӗпчемерӗ кунта, хӑйсене кирлисене суйласа илчӗ те ытти шухӑшсене итлемесӗр ун пек наука аталанса каймасть вӑл. А наукӑн вӗт ку енне те тӗпчемелле, ку енне те тӗпчемелле, ыттисене пирӗн чарӑнса тӑма кирлех юрамасть унта, чарӑнса юрамасть. Эсӗ тӗрӗс тунӑ, кӑларнӑ брошюрӑна, анчах та ҫав брошюрӑна ыттисен шухӑшӗсене те кӗртмелле кунта. Анлӑ, ытти мненисем пур. Унта сӑмахсене уйӑрса ҫырнӑ анчах мар, ку вӑл тӗрӗсне пӑхаса ҫав тери чарса тӑрать халӑха аталантарса пыма. Халь сӑмахсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен вырӑнса пыраҫҫӗ. Ун пирки каланӑччӗ унта Америка, Европа римсем, ну, халӑхсем те ӗнтӗ. Пупре тата иккӗ унта фонетика енӗпе те акӑ эп бейсболка патӑм ӗнтӗ. Унта хамӑр эпир ҫыртӑмӑр, эпир мӗнле илтетпӗр, калаҫатпӑр, кӑмаша тесе ҫыртӑмӑр ӗнтӗ. Кӗнеке ҫине ҫырнӑ кӑмаша тесе ҫырнӑ. Тавлашусем пырӗҫ. Анчах та халӑх пир ял халӑхӗ хӑнӑха пуҫларӗ. Ман ялта хӑнӑ кӑмаша ятлӑ лавкка пур ӗнтӗ. Ҫав пекех ҫыртӑм, мӗнле илтетпӗр эпир хӑлхапа ӗнтӗ, куҫ хӑнӑхнипе анчах мар. Ҫавӑнпа та кун ҫинчен те калаҫмаллах пирӗн. Хальлӗхе чӗлхе аталанмасть, вӑл вырӑнтах выртать, никама та хӑй патне туртмасть, халӑх унпа калаҫасшӑн та мар, капла ҫыраҫ, капла вулаҫҫӗ. Йывӑр вӑл, ҫавӑн пек кун пирки проблемӑна чарӑнма кирлӗ мар, ытти мненисене кӑларса анлӑ брошюра кӑлармалла тата ҫамрӑксене ҫакӑнта пӗтӗҫтермелле. Вӗсене опрос, ыйту, вӗсене тӗпчесе ирттерсе чӑвашсемпе анчах мар, вырӑссемпе те калаҫса танлаштарса тумалла, ыйтмалла. Ҫыратпӑр вӗт, лаша тесе ҫыратпӑр, вулатпӑр лаша тесе. Упа тетпӗр, ҫыратпӑр упа тетпӗр, пулаҫҫӗ пирӗн Кунта ҫак проблемӑна чарма юрамасть, малта ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек масене. Леонид Миронович Андреев лесник сӑмахӗ, вӑл чӑваш орфографи пирки ӗнтӗ штабра ҫитмерӗ. Но улшӑну пулчӗ ҫапах та. Пулчӗ, анчах та вӗҫне ҫитереймӗн-ха. Адёр каланӑ конференцинче эпӗ те сӑмах тухса калатӑп. Манӑн каланӑ сӑмахсене тоже кӳртмен ҫав сборник. Кайран сборнике тухса постановление вуласа пачӗ унта пӗр хӗрарӑм. Унта пурне те палласа пӗтместӗп. Вӑл хӗрарӑм хӑйӗн выступленийӗнче кайран постановление вуласа панипе паллӑ пулчӗ. Вӑл постановление сразу конференци пуҫланичченех малтанах ҫырса хунӑ. Ҫавӑнпа эпӗ каланине, Виталий Петрович каланине, Денис Гордеев каланине, Адер каланине вӗсем малтанах ҫырса хатӗрленӗ постановленипе килӗшӳллӗ пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа пирӗн пӗрле кӳртмерӗҫ. Так, унтан эпӗ симӗс брошюра кӑларнӑччӗ, ун пирки каласа тӑмастӑп. Унта ӗҫ тӑмасть. Эпӗ урӑхларах ҫулпаланкарӑм. Асӑрхарӑм, что ҫак ҫӗнӗ орфографине, Андрей Виноградовӑн орфографине йышӑннӑ тӗле питӗ пысӑк закона пӑснине асӑрхарӑм эпӗ. Асӑрхарӑм, тухрӑм заявленипе, исковой заявленипе 15-мӗш ҫул. Мана исковой заявление ҫавӑрса пачӗҫ тӗрлӗ сӑлтавпала. Ну, ҫырчӗҫ ӗнтӗ унта, мӗн ҫитмен чухне. Вара ҫавсене шута илсе архивра ухтартӑм. Архивра материалсем пуҫтарсан кӑҫал тытать тепре тухрӑм. Тепре тухнӑ хыҫҫӑн калле ҫавӑрса парас. Административный кодексӑн кирлӗ статйипе мар, этменсене ссылаться совсем урӑх хӑшӗ кирлӗ мар, унпала усӑ курмалла мар. Ҫавна ссылаться туса ман заявление ҫавӑрса пачӗҫ. Пӗлеҫҫӗ судьясем, Верховный судри судьясем ӑна пӗлеҫҫӗ, тӗрӗс мар тунине. Но кунта халь кодекс административного судопроизводства кунта ҫавӑн пек ҫырнӑ, чтобы судебный произвол пултӑр и эпир ним те тӑваймастпӑр. Сталус курӑнса тӑрать. Суда паратпӑр сразу Верховный суда. Ку ӗҫ пирки. Эпӗ ҫыртӑм ҫак йышӑннӑ постановлени вӑя кӗртес тесе йышӑнни. Мӗнле, кам мӗнле вӗреннӗ ҫавӑн пек, 11-мӗш марта 92-мӗш ҫул йышӑнни вӑл тӗрӗс мар. Мӗншӗн тесен Конституци, вӑл вӑхӑтри Конституци, президиум Верховный Совет ӑна ирӗк паман ҫав ыйтӑва пӑхса тухма. Вӑл ҫавна пӑхса тухмасть. Ҫакна хирӗҫ тесе ҫыртӑм эпӗ, тӗрӗс мар тесе. Унтан тата ытти ҫитменлӗхсене кӑтартса, ну, калле ҫавӑнса параҫҫӗ. Калле уже урӑх статья паран хӑшӗн-пӗрин усӑ курмалла мар, ҫав статьяпа усӑ курса. Апелляцине ҫыратӑп, апелляци йышӑнмасть. Президиума ҫырмашкӑн ҫыртӑм жалоба. Ӑна мана тавӑрса параҫҫӗ. Президиум мне под таким-то недостатком президиум не передается тесе. Эпир малалла обжаловать тума пултараймастӑп. Никам та. Вот ҫакӑнта чарӑнса тӑрать ӗҫ. Ҫакна кура Москвари Верховный суда обжаловать тума пултарайманне кура Верховный судра пирӗн кунта судебный произвол тӑваҫҫӗ. Вара халь ҫакӑн пирки ман ӗҫ пырать. Уже сире возможно пӗтеретӗп пулин те. Ҫак исковое заявление административный чӑвашла куҫарнӑ, чӑвашла ҫырнӑ. Вунпӗрмӗш мартра тӑхӑрвуниккӗмӗш мӗн ҫул мӗн пулса иртнине кӗскен каласа парать, тӗлӗнсе кайрӑм мӗн хӑтланса ларнине. Унта тӑхӑр ыйту пулнӑ. Мӗн пур повестка дня. Тӗрлӗ ыйтусем. Мӗнле кӑна ыйту ҫук унта. Атнер Хусанкай тӑрса сӑмах ыйтать, сӑмах илет, вӑл калать: Давай вуннӑмӗш ыйтӑва кӗртетпӗр ҫӗнӗ орфографине вӑя кӗртесси ҫинчен. Вӗсем орфографине сӳтсе явмаҫҫӗ, а просто ӑна вӑя кӗртесси ҫинчен. Вара ыйтусем миҫе унта миҫе ыйту параҫҫӗ? Парат Александр Петрович Петров пулнӑ. Вот, вӑл калать. Кӑна тет хаҫатсенче ҫырса пичетлени кун пирки ответ памасть Александр Петрович. Пӗртен-пӗр ӑслӑ ыйту парать Мифтахутдинов. Вӑл калать, ыйтать, мӗншӗн эсӗр ҫакӑн пек тӑваттӑр, мӗншӗн ӗлӗкхи хальхи орфографине пӑсса ҫӗнӗ орфографи йышӑнаттӑр, мӗне кирлӗ? Атнер Хусанкай калать, ку тет вӗренӗве ҫӑмӑллатать тет. Ну, вӗренӗве ҫӑмӑллатать, ҫӑмӑллатмалла тесе пурӑнакан орфографине йӗркеллӗ ҫырулӑха ҫапса хуҫмаҫҫӗ. Вот. Вӑл кӑна мар, кайран вӗсем вӑл Виноградов хыҫӗнчен кайса хальхи вӑхӑтра чӑваш орфографипе Чылай знак тытӑвӑх саспа-сипе те усӑ курма пӑрахаҫҫӗ. Калле ун пек хӑтланмаҫҫӗ. Алтанӗ аркатмаҫҫӗ. Вот тут мӗнле туса хураҫҫӗ. Халь чӑвашла так ҫак заявленипе тухнӑ вӗсенчен, конечно, Верховный суд каллех хирӗҫ тӑратнӑ. Мӗнле йышӑнас мар-ши кӑна тесе. А мана кирлӗ сиртен пулӑшу. Если ҫак заявление поддержать туса пулӑшса ҫырсан, что или хӑвӑр подключаться к самостоятельной организации, ӗҫ малтанах. Ҫак вунпӗрмӗш мартри тӑхӑрвуниккӗмӗш ҫулхи тӗрӗс мар постановление пӗтермесӗр эпир чӑваш орфографине ура ҫине тӑраймастпӑр. Тӑхӑрвуниккӗмӗш ҫул вунпӗрмӗш мартра Орфографи пирки постановлени закон йышӑнма пултарнӑ только Верховный Совет, но президиум мар. Президиум кӑларнӑ закона хирӗҫле Конституцине пӑсни пулать. Ҫавӑнпалан вунпӗрмӗш март тӑхӑрвиккӗмӗш ҫулхисем пуҫласа ак ҫак Виноградов Андреевӑн орфографине тӗрӗс мар православлӑ тесе решение судебное решение пулмалла. Если это тухсан, вӑл япала пулать. Верховный Петровна президента калаҫкаланӑ. Мӗншӗн ҫакӑн пек каясенчен хирӗҫ тӑрать? Кавгил Петровна, конечно, доказательство где ваше действие, но унсӑр пулман. Чтобы госсоветран шӑнкӑравламасӑр, унта шӑнкӑравлаҫҫӗ. Пирӗн республикӑн намӑса мӑкӑртатӑр, как-нибудь ан тивӗр тесе. Вот республикӑн чысне сыхланӑ пулаҫҫӗ. Но республикӑн чысне сыхлани мар вӑл. Закона ним пӗлмесӗр. Вӑл решение постановление йышӑнасси юлашки вуннӑмӗш ыйтупа ывӑнса ҫитнӗ, вылямалла, канмалла йышӑннӑ постановлени. Ӑна никам та ӑна тӗрӗслесе пӗри те тӗрӗс мар пӗлекен ҫук. Нимле проект постановленийӗ те унта ҫук. Атнер Петровича ыйтнӑ та такамсем. Ҫавна давай кӳрте повестка дняна пӑхса тухрӗ тет. Повестка дняра пулман япалана пӑхса тухса и вӑя кӗртесси ҫинче. Ну, как-нибудь, может быть, ҫур сехет ларнӑ, может быть, ҫур сехет кӑларнӑ. Ӑна тесе голосовать тумалла та вӑя кӗртесси пирки пӑрахса кайман. Вот мӗн пулса иртет. Ну, эпӗ ҫавна калать. Вӑл постановление пирӗн пире чӑвашсен эпир чӑвашсен закона хӑваратпӑр, хисеплетпӗр. Закона пӑхӑнатпӑр, законпа пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа усӑ курса, тата лӑпкӑ халӑххине курса, пиртен мӑшкӑласа ҫавӑн пек хӑтлантарса пыраҫҫӗ. Савӑк лайӑх каларӑн. Леонид Емельянович Мускава хӳтӗленӗ ҫӗрти Панфилов отрядӗнчен пулин те таптаса кайсан та парӑнмасть. Малашне те ан парӑн. Эсӗ тӑрӑшни йӗрсӗр ҫухалман. Чӗлхе комисси халь ӑшкаланать. Михаил калаҫнӑ. Пинте тӑхӑрҫӑр сакӑр тухнӑ ҫулта мӗнле пулса иртнӗ. Перепись. Ҫав перепись тӑрӑх пирӗн классем кунта 2 миллион та 100 000. 2009 ҫулхи перепись тӑрӑх пирӗн миллион ҫур ытларах. В общем, ҫур миллион чакнӑ 20 ҫул хушшинче. Страшный цифрӑсем. Пирӗн это ҫав аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ҫав ҫул чакман. Кашни ҫул пӗр чакса пырать, если каласан. Вот ҫавӑнпа наци мӗскертен тытӑнса тӑрать. Территори, чӗлхе, экономика, истори тата культура характер. Вот чӗлхе, чӗлхепе нумай пулмасть ман кӗнеке тухрӗ. Кӗнекене кӑлартӑм. Малтан в общем-то, пӗр аслӑ паллӑ писатель, унтан мӗнле редактор, унтан мӗнле чӗлхеҫӗ тӗрӗслесе, ун хыҫҫӑн пӗр паллӑ мӗн тӗрӗслеттертӗм. Учительница. Вӗрентекен, чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительница вӑл. Типографинче кӑлартӑм ҫӗнӗ вӑхӑт типографинче. Питӗ лайӑх. Ҫынсен сӑлтса патӑм, вуларӗҫ, лайӑх вуланать, нормально. Кайран ҫав кӗнекене кайса патӑм кунта мӗне, Чӑваш кӗнеке издательствине. Унта ӑшӑнтӑ ик виҫӗ хушши тавлашрӑмӑр, кашни сӑмахпа туса ӑшӑнтӑ ҫынсене ӑшӑнтӑ кайран салатса патӑм. Мана каларӗҫ. Ну, теҫ, чӑваш чӗлхине пӑсса пӗтернӗ вара эсир, теҫ. В общем, ҫав иккӗмӗш издательствӑран тухнӑ кӗнекене мӗн это словарьсӑр вулама ҫук. Темскерле сӑмахсем кӗртсе пӗтернӗ, кив сӑмахсем, вырӑсларан куҫарнӑ сӑмахсем. И мана хама кӑтартнӑ. Ҫавна вот икӗ кӗнекене танлаштарса пӑхма, вӑл мӗнле калама, эксперимент тенӗ пек пулать. Иккӗшне танлаштарса пӑхсан это пӗринче издательство Время, Новое время кӑларнинче уже мӗн это чӗлхе вӗрентекенсем просвещени мӗнле пӑхать чӑваш чӗлхи ҫине. Тепринче кунта уже мӗн это ну, чӑвашсем анатрисем те, турисем те, анатинчисем те питӗ хитре калаҫаҫҫӗ. Питӗ хитре калаҫаҫ. А кунта эпир мӗн это хаҫат ҫинче те, кӗнеке ҫинче те вахмӑрта вырӑн мӗн тӑвмасть. Или кивӗ сӑмахсене сӗтӗрсе кӑлараҫ. Тем чухлӗ. Вот ман кӗнеке ҫинче те кӑларнӑ. Или вырӑсларан куҫарнисем, скажем, чӑнлӑ чӑваш тенӗ пек мӗн туса, унтан это сӗрмени мӗн тумалли, как сказать, шӗвек, Вӑл горческ материал куҫарнисем паллах, вӑл чӑваш сӑмахӗ мар вӑл. Ҫавӑнпа вӑл ҫав чӑваш сӑмах енӗпе питӗ тӗрӗс каларӗ, ӑна мӗн тумалла. И ҫавӑн пек чӗлхене не то что ачасем вӗрентмесӗр, кунта аслисем те ӑнланаймасть, амӑш сӑмах мар. Вӑл пӗрре. И тепре история. Халь истори пирки кунта каларӗҫ-ха, тоже меня тесе. Пирӗн хамӑрӑн та вот ҫав пек пур ҫӗрте те вӗрентмелли истори палли ҫуккӑ. Вот словарь пек. Эпир словарь вулатпӑр та ҫав словарь ҫинче ӗненетпӗр пурте ҫав пек пулнӑ. А кунта пирӗн это истори ҫав пек Правда, Каховский мӗн это ҫырса кӑтартнӑ, вӑл тӗрӗс. Вӑл уже академические знания, чтобы она как ҫав словарь вуланӑ пек вуласа, чтобы учебник пултӑр, ҫавӑн пек кӗнеке пирӗн истори ҫук. Ӑна тӑвас пулать. Вӑл ҫуккипе халь кам кӑна мӗнле, не знаю, пӗрисем шортан пуҫланса кайнӑ, теприсем калаҫ мӗнле каҫса Египетран пуҫланса кайнӑ, мӗн ҫырнӑ, значит. Теприсем уже мӗне те ҫуртсенче, теприсем мӗне те ыйтӑвӑшӑн. Ҫавӑнпа икӗ ҫав ыйтуне, в общем, это татса парас пулать. Мӗн чӑваш, чӑваш, чӑвашлӑх аталанса кайтӑр, чӑвашлӑх ан пӗттӗр тесе ҫак икӗ ыйтуна татса парас пулать. Чӗлхе пирки, истори пирки. Вӑл наци тӑвакан, нацине тытса тӑракан япала. Философи ҫавӑн пек калаҫать. Территори, чӗлхе, истори, экономика и культурӑпа характер тесе. Ну, спасибо. Спасибо. Ку ыйтупа ӗҫлетпӗр пире форум калаҫни усӑ ҫук. Кирли уҫӑ ҫыру текене Виҫҫӗмӗш тепӗр ыйту ҫыру ҫине куҫатпӑр. Ман та сӑмах Сергей пирки ҫавӑтса каламалла. Эфире иккӗшне патӑм, ҫыру текстне. Патӑм. Вуласа парап тӳрех. Куҫӗ ҫыру. Чӑваш чӗлхи те тимӗр татӗ. Чӑваш ҫыннисене, ял мухтарӗсене, ЧНК, ЧТП, хӗрарӑмсен, пенсионерсен, ҫамрӑксен тата ытти пӗрлешӳсен районсенчи пайташӗсене, патшалӑх республика тата вырӑнти ертӳҫисене, вӗрентӳ шалалӑхне, шкул директорӗсене янӑ ҫыру. Чӗнккӑрӑн йӑхӑрма килмен пулсассӑн чӗрсе пӑрахма лекет-и? Клементьев мана сӑмах панӑччӗ, микрон пырса хӑварнӑ, но никам та ҫук пулмалла. Эп ӑна хирӗҫ пулнине кӑтартакан паллӑ тесе шутлатӑп. Вӗсемсӗр те пултаратпӑр. Ҫыру тексчӗ. Тӑван чӗлхемӗр кӑвайт ҫинчи хӗртнӗ хурҫӑ пек тӗлкӗшсе тӑрать. Таптаса килекен пӗрпеклетӳ, скобкӑра ҫырмалла пуль, тоталитаризм глобализаци. Пӗрпеклетӳ тискерлӗхне ӑнланмасӑр лайӑх шалуллӑ вырӑнти хӑш-пӗр чӗлхеҫӗсемпе аслӑ тӳресем тӑван чӗлхене пӑтратма пӑрахаймаҫҫӗ. Хӑватлӑ халӑхсем хӑйсен чӗлхисене хӑюллӑн хӳтӗлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра чӑвашсем тӑван сӑмаха упрассишӗн ҫине тӑма пуҫларӗҫ. Хыпар, Ҫамрӑксен хаҫат, Чӑваш тӗнчи хаҫатсенче, Чӑваш халӑх сайтӗнче, Идел Реалии сайтра ҫивӗч статьясем тухнӑ хыҫҫӑн ыйтӑва темиҫе хут ятарласа сӳтсе явнӑ пулин те чӗлхе комисси каллех унталла-кунталла турткаланнипе шкул ӗҫне пӑтратма пуҫларӗ. Каплах пулсан чӗлхемӗр тепӗр икӗ ӑру ӗмӗрӗнче сӳнсе пӗтет. Леонид Емельянович хускатнине те ҫакӑнта кӗртсе хумалла пулнӑ, Верховнӑй суда ҫитни таран. Пирӗн пӗрремӗш сӑмах ачасемпе тӑван чӗлхепе калаҫасси ҫинчен. Тӑван чӗлхене, халӑх йӑлисене сӗвӗрӗлтерсе ярсан наци малашӗ хупланать. Кам чӑваш чунне ҫухатнӑ, эпир вӗсене ӳкӗтлесе пуҫ ҫапмастпӑр. Петӗр Хусанкай унашкал каҫрашкасене каҫрашкасенчен йӗрӗнсе иртме хушнӑ. Кам хӑй чӑваш ҫинчен намӑсланса чӑваш ятне ҫӗртнӗ, ҫавсене эпир кутран тапса утатпӑр, тенӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗршыв ӗлӗкех ҫирӗммӗш ҫулта ҫырнӑ. Чӑваш чӗлхине юратса упракан кил-ҫурт хуҫисене калатпӑр. Кӳршӗ-арша, ял-йыша тӑван тымара упрама пулӑшӑр. Ку халӑх ӗҫӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршыва хаяр тӑшмантан хӳтӗленӗ чухнехи пекех сӑваплӑ ӗҫ. Ҫак хӳтӗлевре мана мӗне кирлӗ тесе тӑракан ҫын сутӑнчӑкпа пӗрех. Кам тӑван йывӑру, кам тӑван йӑх чысне хисеплеме пӑрахман, кам халӑх шӑпи ҫинчен шухӑшлама пултарать, ҫавсене калатпӑр. Паянтан пурсӑмӑр та килте те, урамра та вырӑсла, тутарла, вӑчарла, китайла лайӑх пӗлекен ача-пӑчапа ҫине тӑрса тӑван чӗлхепе калаҫӑпӑр. Вӗсемпе хӗлле те, ҫулла та пӗрлехи вӑйӑсем, ӗҫсем, юрӑ-ташӑ ӗлӗкхи пекех ирттерме пӑрахмӑпӑр. Ку пирӗн ашшӗ-амӑшӗсен Хамӑр ачасемпе халӑх умӗнчи пӑрӑнми таса тивӗҫӗмӗр. Пирӗн иккӗмӗш сӑмах ачасене пахчапа шкулта чӑвашла вӗрентесси ҫинчен. Саккунсем, вӗрентӳ планӗсемпе программӑсем чӑваш чӗлхипе сӑмахлӑхне ытти чӗлхесемпе тан вӗрентме май туса панӑ. Анчах хамӑр айванлӑха пула ҫав йӗркпе усӑ кураймастпӑр, усӑ курмастпӑр. Хуласемпе поселоксенче, ял урамӗсенче ятсене чӑвашла-вырӑсла тирпейлӗ ҫырнӑ паллӑсемпе палӑксем, вырӑсла калаҫакан ачасем чӑваш чӗлхине хавасланса вӗреннӗ тӗслӗхсем нумай. Ҫав хушӑрах таса чӑваш ялӗсенчи хӑш-пӗр шкулта чӑваш сӑмахӗ курӑнмасть те, илтӗнмест те. Республика чылай шкул чӑвашлӑха хирӗҫ политика тума пуҫлани курӑнать. Тӗслӗх ыйтсассӑн вӑл вӗсем ҫителӗклӗ. Хӑш-пӗр шкул директорӗсем ашшӗ-амӑшӗ ҫине йӑвантарса е хӑйсен мӑнтӑр кӑмӑлне кура чӑваш чӗлхине таптанипе эпир килӗшсе тӑма пултараймастпӑр. Хытарсах калатпӑр, чӑваш халӑхӗ тӑван чӗлхене юратма пӑрахман, малашне те ӑна упрама пӑрахмӗ. Республика тата вырӑнти ертӳлӗхсенчен, вӗрентӳ шаралӑхӗнчен хытарса ҫапла ыйтатпӑр. Пӗрремӗш. Ӗҫе чи малтан чи ҫӑмӑл пулӑмран кӑтартмӑшсене, вывескӑсене йӗркене кӗртессинчен пуҫласа вӗсене кӑҫалах пур шкулта та чӗлхесен саккунӗ хушнӑ пек тирпейлесе туса ҫитермелле. Тирпейлесе тӗркем тумалла. Шкул библиотеки, школьная библиотека, шкул библиотеки. Ун пек ҫырмалла мар. Чӑваш чӗлхи кабинечӗ. Ма чӑваш чӗлхи пӳлмекӗ, шкул вулавӑшӗ, хими лабораторийӗ, хими лаҫӗ. Пӗлмест мӗнле. Пирӗн чӗлхе пуян тесе мухтанатпӑр, май пултаран куҫармалла, вӑл вырӑсла-чӑвашла пулса ӑнланмалла, кӗртмелле. Сӳтсе ямалла терминсене, кӗртмелле. Тӗк ячӗшӗн тумалла мар. Вот Сергей Афанасьевич каланӑ пек, эс ҫӗнӗ шкулта пултӑн та ман чун ыратса тухрӗ, мухтанмалла. Вӗсем пире лайӑх хӑналарӗҫ. Кӗтсе илетпӗр тени те шалта пӗр чӑваш сӑмахӗ те ҫук. Верховный Госсовет кӑларнӑ реклама хучӗ те ҫук тӑван ҫӗршыв. Хулари шкулсенче пур, республикине чӑвашла, вырӑсла ҫырни. Пичетленскер вӑл, хитре вӑл. Расписание даже ҫыпӑҫтарса хураҫҫӗ. Унта вӑл та ҫук. Эп тӗлӗнсе ларӑм. Мӗнлех лайӑх шкул. Икӗ Совет Союзӗн геройӗ, тӑват социализмла герой вӗреннӗ шкул. Вӑл шкулта хам вӗрентнӗ ачасем чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Хӑнара та калама, калама каларӑм эп юрамасть ун пек. Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Каҫал ҫав шая анса ларать пулсан вирьял пирки калаҫмалли ҫук. Сӑмах май Муркашра чӑваш сӑмахӗ пур. Калайкассинче те пур, Ярапайра та пур, Элӗкре пур. Юнтапа шкулне кайса пӑхӑр. Алӑкӗ ҫине, алӑкӗ ҫӗнӗ, директор питӗ боевой. Нимле звани ҫук, 20 ҫул ҫеҫ хӑй ларттарнӑ шкулне. Ачасем ҫитмен класра темиҫе, миҫе ача, тӑхӑр ача пулнӑ ача кирлӗ. Ачасем ҫитмен шкул хупма тапратнӑ, вӑл ял халӑхӗпе калаҫса усрава илтернӗ. 25 ачаччӗ, 26-ччӗ. Пурте йӗркеллӗ вӗренеҫҫӗ, е пуйта ӗнтӗ. Нуша этемсемпе те вӗренмеҫҫӗ, ҫапла ун пек мар тет. Пурте отлично вӗренеймеҫҫӗ, никам та ку таранччен пӗрре те йӗрке пӑсман тет. Ашшӗ-амӑш те савӑнать. Ӗҫленинчен килет. Юнтапа ҫул ҫинче кӗрсе калаҫӑр директорпа, нимле звани те ҫук. Килӗшмест ун пек ӗҫлекен ҫын. Район пуҫлӑхӗ килӗшмест. Кунти тӳре-шара та килӗшмест. Эпир вӗсене хӳтӗлеместпӗр. Унтан ытти пунктсем ӑнлантарса тӑмасть. Кашнинпе тӗслӗх ҫителӗклӗ. Ҫак вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри мӗнпур шкулта тата ача пахчинче чӑвашла вӗрентӗве саккун хушакан шая ҫити хӑпартмалла. Светлана Владимировна калать вӗт-ха, сире калать, чӑваш чӗлхипе вӗҫлет паллӑ лартмалла мар. Ача вӗренет, вӗренет, вӗренмест-и? Хрен с ним тет. Кам калать? Ун пек вӗрентӳ пулмасть вӑл. Эпӗ хам хӑлхапа илтсе, ак ҫакӑнта тӑваттӑмӗш хутра илтсе. Министр ҫумӗ. Ун пек пулмасть. Патшалӑх укҫа тӑкать пулсан, учитель укҫа тӳлет пулсассӑн вӗренттӗр, этем ретлӗ вӗренттӗр. Усси пултӑр. Элементарно калаҫмашкӑн пӗр уйӑхра вӗрентме пулать. Мӗнле пурӑнатӑн, аван-и, чипер кай, чышкӑна клашка пара. Пире унтан ытла кирлӗ мар. Герун тесе постперфекцине пӗлсе ларни кирлӗ мар чӑваш чӗлхинче. Мӗн тума кирлӗ вӑл? Хулари шкулта лайӑх ӗҫлекен учительсем нумай. Нумай эп хам пӗлетӗп. Тӑрӑшать, анчах хисепӗ ҫук пуль ман шутпа. Шкул директорӗсен ӑнланас пулать, русификаци теори чи хаяр ӗмӗрсенче те пурнӑҫа кӗреймен. Халь ӑна сармахлани халӑхсене хирӗҫтерни кӑна пулать. Эп убежденно ҫав пек шутлатӑп. Вилес пулсан хамӑрах вилетпӗр, вӑхӑт ҫитет вилетпӗр, пӗтетпӗр, кирлӗ мар, ирлетпӗр. Ӑна Турӑ та пӗлмест. Сеирлетпӗр, хотя чӗрлетпӗр. А мӗнпа вӑйпа пире таптамалла? Хаяр Иванран пуҫласа таптаҫҫӗ. Чиркӗве таптать, полицейский таптать. Чӑвашҫӑлӑх пулать. Тӗрнеп мӗнле пурӑнать чӑвашӗ? Халь пире мӑнтӑрпа вӗлерме пултараҫҫӗ. Мӑнтӑрпа. Нушапа халӑх пӗтмест, ҫын та нушапа пӗтмест. Мӑнтӑрпа кахалланса пӗтет. Мӑнтӑр вӑхӑт ҫитсе килет. Раҫҫей Федерацийӗпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ шаралӑхӗсем умне Шаралӑх министерство, тӳре чиновник. Шаралӑхсем умне тӑратнӑ пирӗн ыйтусемпе сӗнӳсем ҫӗнӗ мар. Пултаруллӑ чӑваш ачисен гуманитари лицейне чӗртесси. Пӗртен-пӗр лицей пӗтерсе пырӗҫ. Нахальным образом. Тӗрӗсне каламаҫҫӗ. Кама сутса яраҫҫӗ ҫавна Путина хӑйне сутмаҫҫӗ пуль, шарламаҫҫӗ. Нахальным образом идет, ремонт тумалла тем тесе. Ҫармӑссем 700 000 ҫын кӑна, вӗсен президент лицейӗ пур. Им хам кӗрсе курса. Унтан тава тивӗҫлӗ художниксем пулса тухнӑ, вӗренсе тухнисем. Паллӑ рационализаторсем пулса тухнӑ. Тӗнчипе паллӑ хуткупӑсҫӑсем пулса тухнӑ. Талантлӑ ачасене пуҫтарса вӗрентеҫҫӗ ҫавӑнта. Нумайран пошли. Все равно унта кайса кӑтартрӑм, кӗрсе тухрӗ, пӑхрӗ, ну, ним те тумарӗ кунта хамӑр. Наоборот, лицея хупса хучӗ. Сорос программипе ӗҫлет пирӗн вӗрентӳ министерстви. А Сорос программине вӗрентӗр-и? Пӗлетпӗр, тасатмалла, тӗпрен тасатмалла. Гуманитарный висен чӗртесси, чӑваш вӗрентӗвӗн ӑсталӑх лаҫне лабораторине куҫасси, вӗрентӳ институтӗнче пур та чӑваш виноград кафедри пулни. Мӗн ӗҫлет вӑл? Ну, пытармасан вӗсем чӑвашла калаҫма пӗлмен ҫынсем, лӗп-лӗп калаҫакан ҫынсем ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсен чунра хӗмӗ нихҫан та пулман, пулмасть те. Ӑна улӑштармалла, лабораторна ялсем тӗрлӗ ҫав Красноармейски район ҫул, мӗнле сайтпа дистанционный обучение чӑвашла ӗҫлеҫҫӗ, маттур ҫынсем пур пирӗн, а вӗсене вӗсем асӑрхамаҫҫӗ, тӗртсе хӑвараҫҫӗ. Сиен туса пыраҫҫӗ, вредительски организаци. Эсир сӑнаса пӑхсан хӑвӑрах пӗлеттӗр, ҫын каланӑ хыҫҫӑн мар. Мӗн ӗҫлени тӑрӑх хакламалла, мӗн ӗҫлени тӑрӑх. Ман таврара кӑкӑр ҫапса мухтанса калаҫакан ҫынсем шутсӑр нумай йӑлтатаҫҫӗ. Паян чӗнтӗм, килме сӑмах пач килмерӗҫ. Пӗлсех тӑрап килмессине. Вӗсем кам иккенне витӗр куратӑп. Малашне хамӑр канашран чӗрсе пӑрахмалла пуль вӗсене. Ун пек икӗпитлӗ ҫынсем кирлӗ мар. Пире тӳрӗ чунлӑ, хӑюллӑ, тӗрӗслӗхрен хӑраман ҫынсем кирлӗ. Кам хӑрать, ан килӗр. Асла пӗлтӗрсӗр. Хаяр задани. Кам килӗшмест, вырӑнта тӑратӑр, кам манпа пулма килӗшет, икӗ малалла. Полный вӑл чӑн пурнӑҫра пулман-и? Полнӑ пулсассӑн икӗ утӑм мала тухнӑ ҫынсем кирлӗ. Чӑваш халӑхшӑн тӑван халӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн, танлӑхшӑн тӑракан ҫынсем кирлӗ. А пур сутакан, элек паракан, пӑтратма ҫӳрекен ҫынсем халӑх ӗҫӗнче кирлӗ мар. Вӗсен тӗрӗс хаклама вӗренес пулать пирӗн. Чӑвашла пӗлӳ тӗрӗслевне йӗркелесси. Тӗрӗслемен ӗҫ хакӗ ҫук. Хаксӑр ӗҫе ӗҫлеме кирлӗ мар. Чӑваш культурин урокӗсене таврасси. Чи юратса вӗрентекен дисциплина пулчӗ. Амӑшсем юратса вӗренеҫҫӗ, ачисенчен лайӑхрах. Кӑларса ҫапрӗҫ. Тишковсем ӑнланса илчӗҫ. Аха, чӑваш культурине вӗренни халӑхӑн тӑнне хӑпартать. Халь ҫук вӑл. Ҫук. Ну, вӗрентӗр те, истори вӗрентнӗ ҫук, биологи вӗрентнӗ ҫук, географи вӗрентнӗ ҫук. Ӑна илӗк те вӗрентме чарман, никам та вӗрентмест. Тымара касаҫҫӗ, сӗмсӗррӗн касаҫҫӗ. Чӑваш спорт тытакан энциклопедисем критиксем кирлӗ. Тутарсен пур, вырӑссен пур. Тӗрлӗ отрасль академипе тытӑнмалла пулать пуль. Чӑваш культури тата шкул валли йывӑр мар ӑна тӑвасси. Анчах та яла уҫса пӑхма пултарчӗ. Пирӗн йӑла-йӗрке, пирӗн тумтир, пирӗн апат-ҫимӗҫ тата ытти те. Йывӑр мар вӑл. Ҫине тӑмасассӑн пулмасть. Тата ытти те. Вӑл пирӗн академи умӗнче те тӑрать. Халӑх сӑмахне тӳресем илтмеҫҫӗ. Госсовет та илтмерӗ. Патшалӑх Канашӗ илтмерӗ. Юрий Алексеевич майлӑ тӑчӗ-тӑчӗ, анчах татса параймарӗ. Петр Краснов та ӑна хӑйне те пуҫламан. Мӗн хӑраса тӑратӑр, мӗншӗн? Эпир чӗлхеҫӗ мар, эпир пӗлместпӗр тесе. То есть вӗсен, вӗсен позицийӗ ҫав пек. Тӑсса пымалла, тормозласа тарса ямалла. А Михаил Васильевичпа калаҫман этӗп. Юрий Васильевичпа калаҫман администраци, вӗсем мӗн шутлаҫҫӗ пӗлместӗп. Но эп шутлап, тӳррӗн халӑха хирӗҫ тӑраймаҫҫӗ. Хальлӗхе чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхине чӑваш юратма пӑрахман. Нумай ҫынпа калаҫрӑм. Хулари ҫынсемпе калаҫатӑп, майрасемпе калаҫатӑп. Ӑнланаҫҫӗ. Хулари майрасемшӗн вообще вӑл проблем ҫук. Калаҫӑр, Чӑваш Республики калаҫӑр. Ман ачасем юратса вӗренеҫҫӗ темиҫе илтнӗ. Республикӑра пурӑнан кӑштах та пулсан ӑнланма вӗренмелле теҫҫӗ. Нумай адрессем пур ҫынсемпе калаҫнӑ. Парикмахерчӗ, магазинта таҫта кӗтсе ларчӗ, калаҫать та ҫапла. Никам та хирӗҫ калани илтмен. Ӗлӗк калатчӗҫ. Мӗне кирлӗ чӗлхе? тесе халь пек каламаҫҫӗ. Вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин шаралӑхӗ пирӗн ыйтусене мӗнле тивӗҫтернине аксакалсен тӗп канашӗнче эп ҫырнӑ чухне наци конгресӗ тата халӑх академи пӗрле вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче ятарласа пӑхса тухма, саккунсене пӑсакан тӳре-шарана намӑс кӗпи ҫине кӑларма палӑртатпӑр. Ҫырӑва Чӑваш халӑх академийӗн, Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен союзӗ тата Чӑваш аксакалӗн тӗп канашӗ 16 ҫулхи юпан 13-мӗшӗнче йышӑннӑ. Вот халь илӗр, пӑхӑр, ман Хирӗҫле ҫыхӑну кирлӗ. Пирӗн тӗрӗслесе те тӑмалла. Конгреса чӗнсе чӗрсе пӑрахнӑ. Вӗсем пире ахальтен мар палласа парса ӗнтӗ вӗсем ҫумӗнче. Вӗсем ӑнланма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем унта пӗлӳ шайӗ, ӑс-хакӑл шайӗ ҫитсех каймасть. Тӳрех ҫитсе каймасть. Ҫитсе кайсан кирлӗ пуль, ҫитен пулчӗҫ, хирӗҫ те каланӑ пулчӗҫ, каламалла пулсассӑн. Вот ҫапла ҫыру. Камӑн тимлӗрех пулас пӑхма пултаратпӑр, сӳтсе яватпӑр, калӑр, мӗн сӳнмелли, мӗн тумалли пур. Мӗнле шутлатӑр? Йышӑнатпӑр, йышӑнатпӑр. Йышӑнмастӑр Виталий Петрович. Сирӗн ирӗк. Николай Николай Арсентьевич. Ку ибекетне ҫыру. Кӑҫал ҫавӑн пек питӗ хурлануллӑ тӗслӗхсем тӳссе ирттерни тӳр килчӗ. Пӗрремӗш Пӗрремӗш Митта Ваҫлин лару ятне чыслас енӗпе Митта ялне карӑмӑр. Шкулне кӗретӗп. Пӗр плакат, пӗр пӗлтерӳ Митта Ваҫли 17 ҫул тӑван чӗлхешӗн тӗрмере ларнӑ ҫын ялӗнчи шкулта пӗр чӑваш сӑмахӗ ҫук. Питӗ вирлӗн каларӑм. Директорӗ шарламарӗ, мӗн тумарӗ, намӑс. Учителӗпе калаҫрӑм, унтака веҫ мӗнне тӗпчетчӗ ӗнтӗ. Эп калам, мӗнле чӑвашла? Вӗренеҫҫӗ те, анчах та ялта садикре ачасене вырӑсла ҫеҫ вӗрентеҫҫӗ те. Пӗлтереҫҫӗ-и? Эпир кунта ЮНЕСКО ҫапла пӗлтерет, чӑвашсем пӗтсе пыраҫҫӗ, халӑх хушшинче сарӑлса ҫав сӑмах уже чӑвашсем пӗтсе ҫапла Праски халь мӗнле чаплӑ чыс турӑмӑр, вӑл та калать, чӑваш пӗтетпӗр, эпир пӗтетпӗр, Тӗслӗ калап, мӗнле хӑватлӑ ҫын тейӗпӗр. Питӗ хӑрушӑ ҫӗнӗ сас сарӑлнӑ чӑвашсен пуҫне. Унӑн кайма тӳр килчӗ Самар облаҫӗнчи Шигуновски районӗнчи икӗ яла. Пӗр ялӗнче пин чӑваш ҫынни пурӑнать, тепӗр кӳршӗ ялӗнче Вӗри Патрикки, Патирак тепри Тепринче пин ҫулӑ. 40 ҫул каялла ҫавӑнта чӑваш чӗлхине вӗрентме пӑрахнӑ. 40 ҫул каялла. Пӗр ача та чӑвашла калаҫмасть. Шкула кӗрсе ҫӳрекенерен ман ҫине пӑхаҫҫӗ, калӑн эпӗ Африкӑран килнӗ. Пӗри те манпа чӑвашла калаҫасшӑн мар. Ҫак 40 ҫул хушшинче иккен ҫакӑнта, ҫакӑнти ҫын, ҫакӑнта ну, кам темелле ӑна, национализм вӑл, паттӑр-и вӑл, чӑваш паттӑрӗ, ҫав ыйтӑва ҫӗклемен. Ҫӗкленӗ пулсан та районта Самар тӗп мӗнех ҫитичченех, облаҫне ҫитичченех тен кунта ҫырусем ярса мӗн туса мӗн те пулсан тума пулнӑччӗ. Эсир пӗлетӗр, хӑй вӑхӑтӗнче Элкер тӑван чӗлхе пирки президиума янӑ ҫыру. Вот ку иккӗмӗш ҫыру. Кун пекки ҫыру пулман-ха. Эпӗ ҫавӑнта кайса килнӗ хыҫҫӑн, кайса килнӗ хыҫҫӑн шутла ӗнтӗ, шутла. Эпир унта кармӑр Углов Алексей Петрович Самар облаҫи Петреккелӗнче ҫуралса ӳснӗ, халь хулара пурӑнать. Ҫавне чыслама кармӑр. Ун портретне ҫыртӑм ҫав ялта ӗнтӗ. Унта глава администраци Шигуновский район пуҫлӑхӗ те килнӗ. Илья Арсентьевич хӑюллӑн ыйтрӗ, мӗнле шутлатӑр шкулта чӑваш чӗлхине эрне хӑть пӗр сехет пулсан ирттересси пирки. Ну, вӑл каларӗ, ыйту капла кунта ҫав кун ӗнтӗ вӑл, темиҫе ҫынран илтрӗм терӗ. Ҫитес пирӗн конференци пулмалла, ҫавӑнта ку ыйтӑва ҫӗклетӗп, ҫӗклетӗп терӗ. Ҫавӑнта кайса килнӗ хыҫҫӑн пин, пин ҫурӑ ялта ҫак Питӗркки ялӗнче кӳршӗ пин ҫурӑ пурӑнакан халӑхра ялта Иван Яковлевич сӗннипе темелле ӗнтӗ вӑл ирех панӑ, вӑл сӗннӗ Пысӑк мар кӑна шкул, йывӑҫран тӑвӑллӑ кӑна шкул. Ӑна ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче ялти патриотсем сыхласа хӑварас тесе ҫӗнӗ шкул тунӑ хыҫҫӑн унта ӗҫ мӗне урӑхӗсем ирттермелли майсем тупса янӑ пулнӑ. Ну, паян ҫитнӗ ҫавӑнта вот ваш пирӗн пирӗн укҫа ирттерни Ҫав укҫа леккине ҫав 2014 ҫулта лартнӑ Яккӑлӑ шкулне вӑл питӗ хитре ҫавне пӗтересшӗн. Унта Так, Юрий, лару-тӑру мӗнли паллӑ пире. Кӗске, ҫыру пирки. Кӗске. Йышлатнӑ йышӑнмасть. Кӗске. Эпӗ, эпӗ хам шутпа ҫӳреттӗм. Ним те пулсан эп калам. Ман президент патне ҫыру ҫырас мар-и тесе. Мӗншӗн капла шӑпчӑк чӗппи пек шӑппӑнланнипе нимӗн те пулмасть. Пӗр, пӗр ушкӑн кайса унта-кунта анса ун пек ҫӳренпе эпир чӗкли чӗлхи, хамӑр чӗлхене ҫӗклейместпӗр. Эпир ҫырав президент патне вӗсем яваплӑ ун пирки, вӗсем те яваплӑ пулмасан кам отвечать пулман ҫавӑн кам? Вӑл-и? Ой, Вӑл-и тепри, тепри ҫӳлтен килмесен ӑна нихҫан та эпир чӑннипе ҫӗклейместпӗр. Вот ҫак ыйтӑва кӑна пӗлмест, кӑна мӗнпур писательсене, патриотсене, художниксене веҫ алӑ пуҫтармалла. Кунта чӑваша калас мар, малтан вӗсем а каярах пуҫтармалла мӗнпур патриотсене питӗ вӑйлӑ ҫыру. Питӗ ырлатӑп. Юрать. Да. Республика тивӗҫне вӗрентекенӗ Людмила Аркадьевна Вот калать. Хулари Эпӗ ыйтасшӑн кӑна президент патне яратӑм пулчӗ. Ну, хаҫатсем пичетленӗ-ҫке хаҫатсем. Ну, сайтсенче пулать пуль-ха. Сайтсенче пулать. Ну, ярса паратпӑр только. Ҫирӗм ӑна, 25 тенкӗ кашни кун ярши пухмашкӑн. Манӑн пысӑктарах ыйту. Президент патне ямалла ҫыру, ӑна, ӑна тӗл пулу ирттермелле вӗрентекенсене, ӳнерҫӗсене, ҫыравҫӑсене пӗрле пухса калаҫу ирттермелле. Угаслова шанса пулмасть. Угаслов вӑл бизнесмен, вӗсем президентпа знаешь пӗр ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӑл ниҫтан та ҫакӑн пек ыйтусене президент умӗнче ҫӗклемест вӑл. Уявсене кайса саламлаймӑн ӑна, анчах та чӑн чӑваш ыйтӑвӗпе вӑл ниҫтан та ҫӗклемест. Вот ӑна тӗрӗспе каласан шухӑшлӑ ҫырмалла президент патне ҫыру, тӗл пулу вон пысӑк чӑваш театрӗ ирттермелле ҫав ыйтупа. Тавах, Людмила Аркадьевна Федотова калать. Вӑл шкулта нумай ҫул ӗҫлерӗ, пирӗн академи хастар ҫынни. Унта иккӗленӳ пулма пултарать Иван Николаевич. Ку каларӗ ӗҫне пӑхсассӑн. Пирӗн халӑх хуралҫи ҫырнинче унта намӑс хӑми пур вӑл, хальччен никама та паман. Тӳресем питӗ хӑраҫҫӗ лектересрен. А вӑл пур вӑл, ӗлӗкех пур. Колхоз чухне пулнӑ хӗрлӗ хӑма, хура хӑма. Эпӗ юриста чӗннӗччӗ, Портнова килеймерӗ пулмалла, ыйтса пӗлесшӗнччӗ вӑл. Пире уже суда пама пултараҫҫӗ тесе. Параймаҫҫӗ, пур халӑхӑн та пур. Вӑл чи пысӑк наказани халӑхӗнче намӑс хӑми ҫине лексессӗн. Лектеретпӗр, халь чараймаҫҫӗ, халь ведь 37-мӗш ҫул мар. Кунта сайт лартмасан Хусан лартать, Хусан лартмасан Мускав лартать, Мускав лартмасан Европа лартать. Ҫавӑн патне пире хӑйсем хӑвалаҫҫӗ. Кунта пӗчӗк ыйтӑва татса памасӑр, вӑл Европа сучӗ он полицейскисене штраф панӑ ачана хӗненӗшӗн. Кунта сӳт пӑхса тухмаҫҫӗ, лере пӑхса тухнӑ. Укҫине парӗҫ-и памӗҫ, анчах та фактчӗ вӑл тӗнче умӗнче. Итлетпӗр, шкул, шкула йӑлана Шкул пире пурин кирлӗ мар. Ҫыру пирки. Япӑх, лайӑх, мӗн, мӗн тӳрлетмелле? Хулари шкулта тахҫанах ӗҫлекен те чӑнах та ҫак Виталий Петрович каланӑ сӑмахсемпе эпӗ килӗшетӗп. Пирӗн пирӗн вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗсем чӑнах та чӑваш чӗлхине юратма пӑрахман-ха. Хатӗрленеҫҫӗ вырӑс чӑваш ҫемйисем вырӑс пулсан та ҫавӑнта чӑвашла калаҫма пӗлекенрех ачасем чылай пур пире чӑнах та савӑнтарать. Ӗҫлеме пуҫлансанах ҫак чӑваш чӗлхине тимлӗхпе пуҫланӑ хыҫҫӑн чӑнах та чӑваш чӗлхипе кирлӗ мар, мӗн тума вӗренеҫҫӗ тенисене илтме пулатчӗ. Халӗ ҫакӑнта калаҫнисене, каланисене итлесе ларать та чӑнах та пӗр ҫакӑн пек саманта аса илтӗм. Ун чухне ҫиччӗмӗш классенче вӗрентеттӗмччӗ ӗнтӗ, ашшӗ-амӑшӗсен собрани пухӑвӗ пулмаллаччӗ. Пӗр класра ҫакӑн пек калаҫу пулса иртнӗ теҫҫӗ те кайран каласа панӑ тӑрӑх. Сирӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ манпа, эпӗ акӑлчанла пӗлетӗп, чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ манпа акӑлчанла калаҫтӑр, калаҫма пултарать-и, ҫавна пӗлесчӗ, тесе каларӗ тет. Чӑнах та ман кӑмӑл питӗ хуҫӑлчӗ. Чӑваш акӑлчанла ӗнтӗ, тата кӑшт ӗнтӗ словарьпе каласа ӗҫлеме пултаратӑп ӗнтӗ, чӑнах та калаҫма пултараймастӑп. Анчах та ҫакна шута илмелле, вӗт-ха Англире мар, таҫта вӗренместӗп вӗт, пурӑнман вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак маншӑн питӗ кӳренӳллӗ пулса тухрӗ. Вара хӗрачи чӑвашла ӑнланать, чӑвашла тӑрӑшать пулсан та, пӗтӗмпе пулса пӗтмесен те, тепӗр кунне хӗрачи шкула килчӗ те, ман, тет, ӗнтӗ мой папа к вам подходил, тет ӗнтӗ, вырӑсла калаҫать ӗнтӗ. Эп кап ним те ан кулян теп, Андреев Саша хӗрачин ятне халь те пан кун астӑватӑп. Ним те ан кӳрентеп. Анчах та вот ашшӗ мана кӳрентерес шухӑш та пулнӑ пуль, мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен ман хӗрачана, сӑмахран, чӑвашла пӗлни нимпе те кирлӗ мар тесе каласшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Хӗрачи чӑнах та кулянать. Ҫавӑнпа ахальтен мансӑран пырса ыйтма вӗт-ха, ман атте сирӗнпе ҫавӑн пек каласса сире кӳрентермен-ши тесе ыйтать. Халь ӗнтӗ ҫакӑн пек самантсем ҫуккӑ. Ачасем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Питӗ таса калаҫмасан та ӗнтӗ вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ калаҫма. Ҫакӑн пек калаҫни иккӗмӗш ҫуккӑ. Перемена вӑхӑтӗнче, кану тӑхтав вӑхӑтӗнче чӑвашла калаҫма пултаратпӑр. Вӗсем те манпа хирӗҫ, манпа ӗнтӗ вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ мана пӗрремӗш иккӗмӗш классене панӑ. Пиллӗкмӗш улттӑмӗш классенче ӗҫлетӗп. Ҫакӑ савӑнтарать ӗнтӗ. Пӗррен пиллӗкмӗш улттӑмӗш классем чӑнах та лайӑх калаҫаҫҫӗ теме юрать. Урокӗнче те ҫав планласа хунӑ ӗҫсене пӗтӗмпех пӑхса тухатпӑр. Хӑш чухне мӗн те юлать, кӑшт вӑхӑт та юлать. Пӗрремӗш, иккӗмӗш классене илсен чун хурланать. Унта чӑвашла калаҫаканнисем ҫуккӑ тесен те юрать. Пӗрре-икӗ ача алӑ ҫӗклеҫҫӗ, чӑнах та хӑшне-пӗрне ӑнланатпӑр тесе. Садиксенче ҫав ача пахчисенче чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ тесе те шухӑшлас килет. Мӗншӗн тесен паян акӑ эпир тискер чӗрчун ҫинчен калаҫма пуҫларӑмӑр та пӗр ача, ик ача калаҫ, йытӑ терӗҫ, кушак терӗҫ, упа терӗҫ. Унтан пӗр сӑмах та калаҫаймарӗҫ. Калаҫаймарӗҫ. Пирӗн шкул кӑҫалтан 5 кун вӗренет. Ӗнтӗ ачасем 5 кун вӗренеҫҫӗ, учительсемпе вӗрентекенсем вӗсем те ултӑ кунта ӗҫлеҫҫӗ, конечно, кунта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ кӳрентерет. Пӗрремӗш иккӗмӗш классенчен пӗринте тахҫанах икӗ сехетпе вӗренетпӗр. Халь ҫак 5 кун ҫине куҫнӑран ӗнтӗ пиллӗкмӗш класра та, пиллӗкмӗш класран пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класа ҫитет эпир ҫак классенче эпир икӗ сехет вӗрентетпӗр. Хӑш-пӗр темӑсене пӑрахса хӑварма пулмалла, пӑрахса хӑварма, пӑрахса хӑвармалла. Мӗншӗн тесен эпир урок эпир ӑна вӗрентейместпӗр. Пӗтӗмпе программӑна пӗтӗм темӑна илейместпӗр. Ҫак пилӗк кун ҫине куҫнипе тӑван культурине те пӗтерчӗ темелле. Пӗлтӗртенпе, пӗлтӗртенпе мар, эпир ытти хула шкулӗсенче тӑван ен культурине суйласа илнӗ классенче анчах вӗрентнӗ пулсан та эпир пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таранах вӗрентрӗмӗр. Шкулта ачасемпе курса калаҫнӑ майӑн ачасем та ҫавнӑшӑн пирӗн тӑван ен культури ҫуккӑ теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та предмечӗ питӗ интереслӗ. Вӑл пирӗн эпир енчен те эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсан, Чӑваш Шупашкарта пурӑнатпӑр пулсан пирӗн тӑван ен культурине пӗлмеллех. Вот ҫак пӑшӑрхантарать. Анчах та пиллӗкмӗш класра манӑн халь ӗнтӗ эпӗ кӑҫал иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тӑххӑрмӗш класа кӑларса та пиллӗкмӗш класа илтӗм. Ҫак тӑван ен культурине эпӗ уроксем хыҫҫӑн хамӑн класра пӗр класра вӗрентетӗп. Ачасем юрасах вӗренеҫҫӗ. Так юрать. Кирлӗ-и узбек ачисене, тутар ачисене чӑвашла вӗрентни? Мӗнле шайпа, мӗн тӗллевпе вӗрентмелле? Геннадий Федорович, философсем мӗнле ҫынна никӗслесе параҫҫӗ? Пуҫа ватса илес пулать. Пирӗн чӑваш философӗсем Шупашкар тулли кӗшӗлтетсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫав ыйтӑва татса памастӑр. Вот кирлӗ узбек ачине чӑвашла муритленсе Людмила Аркадьевна сывлӑхне пӗтернӗ. Амӑш кирлӗ мар. А ман хамӑн шухӑшпала чӑваш ачисем тӑватӑ чӗлхене мар вӗренереҫ тата ҫавсенчен талантлӑ хамӑр халӑхӑн культурине, историне, экономикине, тӗнчери ятне ҫӗклеме пултаракан ачасене вӗренттерес килет. Лӗпӗллетнисемпе, тракториста каякансемпе Ӗҫлеме те кирлӗ мар. Ангелие вутмӑлсаттӑмӗш ҫулта пулса. Унта вунпӗр ҫула ҫитнӗ ача тӳрех пайлаҫҫӗ. Камӑн малалла каймалла, камӑн ремесленный училищӗне каймалла. Вунпӗр ҫулхи ача уже паллӑ, унран кам пулать, мӗн пулать. Пирӗн те совет влаҫӗ вӑхӑтӗнчен вӑхӑтӗнчен иртмелле те, теп шкулта миҫе 55 ҫул ӗҫлерӗм, ӗмӗр тӑршшӗпе троечникпа, двоечникпа ӗҫлемелле пулчӗ. Лайӑх вӗренекенсемпе ӗҫлеме вӑхӑт та пулман, тӑрӑшман та. Халь капитализм философине ылмаштармалла. Геннадий Петрович, хӑвӑн тусусен ҫамрӑксемпе давай философийӗнче, чӑваш философийӗнче никӗслесе парсамӑр. Чӑваш чӗлхи, чӑваш сӑмахӗ мӗн чухлӗ кирлӗ, мӗнле виҫепе кирлӗ, кама кирлӗ? Хӑшӗ-пӗрте ӑна персе пӑрахаҫҫӗ, палӑртса пӑхӑр. А мӗн туса пурӑнмалла? Нимӗҫ философине, авалхи грек философине уже тӗнче пӗлет, хамӑрне пӗлеҫҫӗ пирӗн. Адёр каллех каласшӑн, адёр питӗ хастар. Кӗскен-кӗскен Николай Михайлович. Кӗскерех калас. Эпӗ халь чӗлхеҫӗ пулман пирки ман йӑнӑшма та юрать, мана йӑнӑшма та юрать, и тӗрлӗ шухӑшсене те калама юрать те. Ку ҫырӑва, паллах, Виталий Петровичсӑр кунта е республикӑра урӑх никам та ҫыраймасть. Ку унӑн сӑмахӗ, виле каланӑ сӑмахсем те вӗсем вырӑнлах ӗнтӗ, кирлех ӗнтӗ. Анчах та вуланӑ вӑхӑтра кунта халь итлесе ларап ӗнтӗ, пахчапа шкулта, шкулта пӗлетпӗр ӗнтӗ шкулта вӗрентеҫҫӗ. Пахчапа эп шутларӑм чӗнсе каланӑ тесе ачасене шкул картишӗнче ӗҫлеме вӗрентесси пуль, умыҫҫисем лартса вӗрентесси пуль тесе килсе кайрӑм. Ҫапах хӑлха илтрӗм ачапа кунта. Ача пахчинче мар, пахчапа шкулта. Ҫапла чи малтан ҫав ҫинче эпир шутлапӑр хурлӑхан, унта виноград тесе. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та пахчалла, пахчана уйрӑм ҫырма юрамасть. Ӑна ҫырма ача пахчинче вара смысл совершенно урӑх пулать вӑл. Тепӗр чух ҫак пек васкаса-и, тӳрремӗн куҫарса-и, вӑл пачах та вырӑнлӑ мар. Если вырӑнта тупаймарӑр, е ӑна вырӑсла ҫырмалла, вырӑсла ҫырмалла, е акӑлчанлах та пирӗн калаҫҫӗ ҫырма тивет хӑш-пӗр сӑмахсене, е вырӑсла та чӑвашла та куҫараймастпӑр та, ҫакна шута илмеллех, пӗтӗм сӑмаха эпир чӑвашла куҫараймастпӑрах. Ку пӗрре ман шухӑшӗмпе. Иккӗмӗшӗ, пирӗн Виталий Петровичӑн вӑйлӑ шухӑшӗсене эпир нумайӑшне пурте тесе каламас ӗнтӗ, пӗтӗмпе ӑна поддержка парса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр шухӑш пире ыттисене те ҫыпӑҫтармалла. Чӑваш наци конгресне хамӑр мӑнкӑмӑллӑн тӗксе ямалла-и, уйӑлса каймалла кирлӗ мар. Вӗсене хамӑр майлӑ ҫавӑрмалла. Пирӗн хамӑр йыша ӳстермелле, журналистсене те кӗртмелле чӗнсе, писательсене те. Пирӗн 15 ҫын шухӑшӗ анчах мар, пулмалла вӑл 100 ҫын шухӑшӗ, 150 пин шухӑшӗ, миллион шухӑш пултӑр. Паллах, ҫак идея вӑйлӑ пулать. Вот ҫавӑн пек Василий. Тӳрлет-ха, тӳрлет, тӳрлет, тӳрлет. Ну, эпӗ халех лаша каламас ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Ыттисемпе те калаҫса вӗсене чӗнмеллех, вӗсене хутшӑнтармалла, ал пустармалла, списокне вӑрлатмалла. Потому что если как бы власть ҫак ҫырӑва вуланӑ хыҫҫӑн, вуланӑ хыҫҫӑн сразу васкаса ӗҫлеме пуҫламасть. А, вӗсем курнӑ, вуланӑ, проблемно, вӗсем, патшисем, мӗнсем тесе, ыттисене кӗртмелле ҫакӑнта. Ҫамрӑксене те кӗртсе лайӑхчӗ, вӗсен союзӗне те ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫак хамӑр тавра нумай ӗҫте ҫавӑрмалла. Ман ҫавсем. Ҫавӑртӑмӑр ӗнтӗ, миҫе ҫул ҫавӑратпӑр. Но ҫавӑрса ӗнтӗ. Тӳрлет, тӳрлетсе пар, тӳрлет, тӳрлетсе. Каланӑ сӑмах ман хӑлхамӑклӑ пирки вырнаҫаймасть. Ну, тен, Тӳрех тӳрлетӗр, ача пахчи, пахча уже нумайран пӗлсе ӑнланаҫ-ха ӗнтӗ. Ну, может быть, ача садикӗсенче, может быть, пахчапа пӗрремӗш хут илтетӗп. Ытла чӑвашланса каяс тӗллевпе, наверное, ҫавӑ. Ача пахчи мӗн тени вӑл? Ача сачӗ тесе калас. Ача сачӗ. Ача детсад тени мӗн вӑл? Детсад мӗн вӑл? Детсад ача сачӗ пултӑр. Ача садики. Ну давай, калас платера, давай поговорим с тобой по-английски с платера. Сразу уже лекне сӑмах. Андрей Николаевич. Хисеплӗ академиксем, манӑн тепӗр схема калама Значит, телевизорпа пӑхнӑ пулсан асӑрхарӑр пуль. Пушкӑртсем кӑларчӗҫ кино телевизорпа еткер. Ӑна кам пӑхнӑ, вӑл действительно питӗ вӑйлӑ япала кӑтартнӑ. Аҫта пирӗн чӑвашсем? Чӑвашсем эпир дублёж, дубляж, дублёж тетпӗр. Вырӑсларан чӑвашлана куҫарнӑ. Привилегий ҫав. Чем унта укҫа тӑкиччен лайӑх кино кӑларсан пушкӑртсем вӑл нумай усӑ парать чӑвашсене. Ку пӗрре. А коли спрос ҫав леш чӑваш вырӑсларан чӑвашлана куҫарнӑ, вӑл укҫана Кӑларса пӑрахни чӳречерен ҫав вӑхӑтӑнтан усси ҫук паянхи кун. Пӗр примера калатӑп. Чапаев кинона тахҫан ӗлӗк пуҫласа килнӗ кӑтартрӗҫ чӑвашла. Мӗн чухлӗ ҫын пулчӗ, пӗтӗм зала чӑвашла килчӗ тесе. Кайран тата чӑвашла киносем киле пуҫларӗҫ. Кӗре кӗрсе кура пуҫларӗҫ. Юлашкинчен халӑх ҫӳреме пӑрахрӗ. Такама кирлӗ ача. Вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ. Такам ҫавӑнпа укҫа илнӗ. Вӑл япалана пӑрахса кӑларас пулать чӑн чӑваш кирлӗ киносем. Кино ҫулли-ха пирӗн халь. И тепри. Хыпар пирки. Ҫак ҫырӑва хыпара ярас пулать. Специально ҫыру паран, что ямалла. Хыпар пичетлемесен Хура пулмалла. Илья, ӗнтӗ. Мӗншӗн пичетлемест? Просто илсе пӑрахмалла мар, а ҫырса памалла официально. Ҫав ҫырса палан пирӗн статьяна пичетлеме пултараймасть. Вара академин право пур. Ҫакна обжаловать тумалли министр камсемпе персе пырать, вплоть до президента и до суда. Обязать напечатать статью. Ҫавӑн пек. А ку статьяна Хыпара обязательно ярса ҫавӑн пек позицирӑнсан Хыпар пичетлет. Хыпарта унта ӑслӑ кӑна ҫынсем лараҫҫӗ-ха. И теприне хӑҫан та пулсан Национальный конгресс суйлама ҫӗнӗ состав пулать. Ҫавӑнта академиксен пӗтӗм вӑйне хурса тӑрӑшас пулать, чтобы угаснуть пек ҫынсем. Та административлӑ делегат тунӑ ҫынсем ан лекчӗр. Угаслӑхран мӗн усси? Ӗҫе пырсан ун бизнес ҫинчен шухӑш, ун ӗҫ ҫинчен шухӑш ҫук. Или госсовет кӗрет, ун вӑхӑт та ҫук шухӑшлама. Действительно ӗҫлекен ҫынсене суйламалла. Так, юрать. Кам ҫырӑва йышӑнать, алтратма ыйтатӑп. Кам Кам хирӗҫ? За стол, Кам за хирӗҫ? стол. Алло, хирӗҫ. Эп хирӗҫ мар. Ну, тебе мало, Ӑна тебе. тӳрлетсе пар, тӳрлетсе пар. Ҫак хирӗҫ. Ваттисен канашӗнче мар вӗт. Е ваттисен канашӗнче мар, но суйлав кирлӗ пулсан. Конгрессене чарса пӑрахма просто килмерӗҫ вӗсем хирӗҫ, но Клементьевпа калаҫнӑччӗ. Ерагин килӗшнӗччӗ Сергей Станислав Юрьевич. Килӗшӳпе конгресс академине хӑратӑп, ыттисем пулаҫҫӗ. Конгресс принципиально пирӗнпе урлӑ пуласшӑн пултӑр. Эпир вӗсемсӗр те пурӑнайратпӑр. Открытый ҫырура эпир пӗр сӑмах та, пӗр фамили те ҫырмастпӑр. Куҫаратпӑр. Вӗсем эпир вӗсем ларса пӑрахмастпӑр. Пирӗн вӗсем шутра тӑраҫҫӗ, анчах та эпир кӑларусен ҫӗнтеретпӗр. Аса илтерме пултаратпӑр, нумайӑшӗ курман та пуль. Почетный старейшина Григорьев Николай Григорьевич, Дедушкин Василий Афанасьевич Хусанта халь япӑхланса кайрӗ пулмалла, тухса ҫӳреймест. Долгов Василий Ефремович Юрий хамӑрӑн Ивантаев. Ивантаев та ӗнтӗ пулса та-ха председатель. Кибеч, Кузьмина, Наумов Никифор Егорович мӗнле пурӑнать-ха пӗлместӗп. Орлов Вера Афанасьевна, Петров Александр Петрович, Пряников, Симаков, Тихонов Петр Тихонович, Трофим Алексей Александрович, Юман, Яков Николаевич вилсе те кайрӗ ӗнтӗ. Вот кунта вара куҫарма лекет хӑш-пӗр юлташсене унта ҫӳлене тата та унта пӑхнӑччӗ. Мазуровпала Карягин Федор пирӗн те Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашне куҫса карӗҫ. Икҫӗрте тӑни лайӑх мар пуль. Сергей Афанасьевич мӗнле шутланӑҫ? Федор Афанасьевич кунта та пултӑр-и, унта та пултӑр-и? Вара может куҫарма лекет хисеплисен шутне. Вот ҫавна шутлатпӑр эпир те. Хутшӑнмаҫҫӗ, килмеҫҫӗ. Ну, Федор Афанасьевич яланах хутшӑнса. Эп телефонне ҫухатнӑ та чӗнеймарӑм ҫавпа. Вӑл итлекен дисциплинӑллӑ ҫын вӑл. Вот. Ну, Козлов Шупашкарта мар, Максимов Шупашкарта мар. Вот. Осип Александр Аркадьевич министерствона каймалар терӗ. Вот Портнов Иван Терентьевич адвокат яланах итлекенччӗ, халь кирлӗччӗ килеймерӗ. Вот. Тесен пурте кунта Элмен ялтан чупса килнӗ Земфира Кузьминична халь хӑйӗн юбилейне хатӗр то килчӗ. Олег Михайловичӑн кино ӳкермелле кунта тӑрать. Геннадий Федорович задание патӑмӑр-ха. Эп кунта кино ӳкереп. Тутаранче, но пирӗн пӑртак ҫавах вӑйлатмалла. Пирӗн правоохранительный органсенчен ҫук. Пенсионерсем ҫук-и вара? Честный пенсионерсем унта ма кӗртмелле мар. Кам кама пӗлет? Чӗнсе калаҫса пӑхӑр. А Киселев кӑҫта? Эпир хистеместпӗр. Эпир кам хӑй чунӗпе Киселев пурӑнать Михаил. Тӑван халӑхпа Малтанхи министр. интересленсе пурӑнасшӑн ҫавсене явӑҫтаратпӑр. Шутласа пыр, улӑштарас пулать. Манӑн та хӑлха илтмес итлетӗр, эпӗ эсир калаҫни пырса тӑна итлетӗп. Манӑн та тухмалла хӑюллӑрах ӳркенмен ҫынна тупас пулать. Пире ҫавах хальтен персе пӑрахаймаҫҫӗ, ҫапса салатаймаҫҫӗ, темле тӑрӑшсан та. Тӗнчипех пур. Йӗркеллӗ халӑхсен пурин те ваттисен канашӗсем пур. Ӑна эпир кӑна турткаланса пурӑнатпӑр, тӗнчерен малта пулма хӑтланса. Хамӑрӑн хамӑра хамӑрах пӑхмалла. Удостоверени кирлӗ сире унпа мухтанса ҫӳресшӗн. Тӑватпӑр-и удостоверени, вӑл хаклӑ мар. Кирлӗ пулсан тӑватпӑр. Акӑ Куракпа ушкӑнӗнче ун президент ҫумӗнчи ватӑсен канашӗ хӑйсен камӑр удостоверенипе мухтанаҫҫӗ. Эсир те мухтанасшӑн пулсан тӑватпӑр. Ну, тӳлесе илмелле пулать, мӗншӗн тесен пирӗн нимле хысна укҫи те ҫук. Олег, мӗнле шутланса кирлӗ вӑл? Ваттисен канашӗ? Кирлӗ мар. Кирлӗ мар. Кирлӗ мар. Мар. Кирлӗ мар ман шутпа, да. Урамда выртать. Вот ку информаци ҫапла сӗнӳсем парӑр, сирӗнтен кашниех кама та пулсан сӗнме пулать. Ахаль кӑна пырса, аха, давай ҫапла канашне паян санпа пӗрле сӑраҫрӑмӑр тесе нихҫан та ун пек туман. Кам кама эсир сӗнетӗр, кам пирӗн ҫак ӗҫпе интересленет, эпир вӗсене хамӑр йыша кӗртетпӗр. Пирӗн кворум ҫук. Вот 15 ҫын пулмалла. 15 ҫын ҫурӑ пулмалла, ун пек кворум ҫук. Мӗн чухлӗ пур, ҫавӑн чухлӗ пулать. Пур чухне те пурте килеймеҫҫӗ. Аякран районтан килес текенсем пур, но кашни чӑрмантарас килмест. Вӑл ҫапах та кун иртет вӗсен килсе кайса. Пур пирӗн хастаррисем районта. Тепӗр чух калаҫма чӗнместӗр тесе. Вӗсен килсен пӑхас пулать. Эпӗ хам нихҫан та миҫе конференци ирттернӗ, миҫе ларнӑ, нихҫан та апат-ҫимӗҫпе, эрехпе суйласа ырӑ пулаймарӑм. Ман укҫа та ҫук, нихҫан та никамран та виҫӗ пус та ыйтаймасть эпӗ. Ҫавӑнпа ӗҫлесе каяс тесессӗн, может, хальхи вӑхӑтра ыйтакан, ыйтма пултаракан хӑюллӑ ҫын кирлӗ. Вот ҫапла манӑн юлашки сӑмахсем. Тӗрлӗрен ыйтусем камӑн мӗн пур? Чунтан. Вот Олег Михайлович каласшӑн. Унта кино калашницынде хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑра кинона пӗтернӗ вӑхӑтра пушкӑртсем, якутсем, тутарсем хӑйсен патшалӑхӗ шайӗнче, президентсен шайӗнче, вӗсен правительство шайӗнче вырӑнти кинона аталантармалли саккунсем йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем кино аталансах тӑнӑ, вӗсене патшалӑх укҫа парсах тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи Саха кино фильмсем, вӗсем Кореяра, тӗнче шайӗнче тӗлӗнмелле чаплӑ парнесем илеҫҫӗ. Пирӗн ҫав вӑхӑтра кинотеатрсене хупса, сутса пӗтерсе пӗтӗҫ. Халь ӗнтӗ 2014 ҫулта пирӗн ҫак кинематографистсен пӗрлешӳне ертсе пыма мана ӗнтӗ суйларӗҫ. Эпир икӗ ҫул хушши ыйтусем тӑратрӑмӑр-тӑратрӑмӑр. Кӑҫал халь пирӗн Чӑваш патшалӑх киностуди пулмалла. Ку ыйтӑва халь пирӗн ӗнтӗ Министрсен канашӗ вӑл проекчӗ пур. Директора халь ӗнтӗ Чӑваш кинона лартнӑ Медведев Николай Ильича. Вӑл та ӗнтӗ ӗҫлет кинопа. Эпир халь нумай пулма лартӑмӑр пуҫтарӑнса. Ҫакӑн пек мӗн ӗнтӗ тепӗр хут чӗртсе Виталий Петровичпа эпир калаҫса ӳкерсе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Чӑваш культуринче, калӑпӑр ӗнтӗ, чӑваш тӗнчинче хӑйне евӗрлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсене, ватӑлнӑ ҫынсене кам ӗнтӗ калӑпӑр ҫитес вунӑ-вунпилӗк ҫулта вилме пултарать калать е пачах йӳтесе кайма пултарать, вӗсене кайса вӗсемпе калаҫса ӳкерсе юлтӑмӑр ҫалаҫҫӗ. Элпине те ӳкертӗмӗр Валентина Васильевна Давыдована, пине те нумай-нумай ҫынна. Анчах та эпир ӑна ӳкертӗмӗр хамӑр шайра ӗнтӗ. Виталий Петрович вӑхӑтне шеллемесӗр, эп вӑхӑта шеллемесӗр. Вӑл ӗҫе эпӗ малашне тӑсӑп-ха. Ҫавӑнпа та халь сиртен ыйтасшӑн ҫакӑн пек. Виталий Петровича йывӑр, мӗншӗн тесен ҫак та хӑлхапа та, вӑхӑтпа та кам ҫак ӗҫе манпа пӗрле, калӑпӑр, туса пыма пултарать. Шухӑшӗ мӗнре ӗнтӗ? Эпир ваттисен ӗнтӗ калӑпӑр ларатӑр, тӑватӑр список. Список унта 100 ҫынни, 200 ҫынни, 300 ҫынни унта е сахалтарах. Ҫав списока ӗнтӗ кӗтнӗ ҫынсене ҫулталӑк хушшинче ҫитсе кӑшт та пулсан вӗсене ӳкерсе юлмалла. Вӗсенчен вӗсен аса илӳсене, ытти паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа панисене, хӑйсен пурнӑҫӗ ҫинчен, мӗншӗн тесен вӗсем вилеҫҫӗ, Вӗсемпе пӗрле каять пӗтӗм вӗсен тӗнчи, космос каять, тӗрӗссипе каласан, уҫлӑх каять. Никам та кайран ним те пӗлмест те, каялла ӑна пӗр тӑратса лартаймаппӑр тесе шутлать-ҫке. Тӑр-ха, лар-ха, атя каласа тӑр-ха тесе. Ҫавӑнпа та атьӑр ҫак сахалтан та кӑҫалхи ҫак раштав уйӑхӗнче пуҫласа хӗллепе пушӑрах тата унсӑр пуҫне эпир ҫак хушаматсене парасшӑн патшалӑха е калӑпӑр Чӑваш патшалӑх киностуди пулсан унӑн ӗҫ планне кӗртесшӗн. Ӗҫ планне вӗсем вара ӗнтӗ ман пек калӑпӑр пушӑ вӑхӑтра кӑна мар кӑҫал эп. Тупатӑп вӑхӑт, кайса ӳкеретӗп. Вара вӗсен ӗнтӗ ӗҫ укҫи илсе тӑрса нумайлӑрах ҫӗнтерме пултаратпӑр. Ман ҫакӑн пек сӗнӳ сире. Мана кирлӗ списокӗ тата кам ҫав ҫынсемпе калаҫма пултарать. Кам вӑл? Список тума пултаратпӑр, хамӑр хисеплекен, пӗлекен, чыслӑ ҫынсен списокне кама пултаратпӑр.